Hayey kul sintinoo ga, Šennoo ga bara. Šennoo go Irkoy bande, Šennoo ti Irkoy. Sintinoo ga, a go Irkoy bande. Haya kul mana teendi kala nda nga, haya kul si no kaŋ teendi bila nga. Nga ra hunaroo go, hunaroo ti adamizey gaayoo. Gaayoo go ma di kubaa ra, amma kubaa mana hin a. Boro foo kaa, Irkoy dontokaw no, maaɲoo ti Yehiya. Nga ka kaa sanda seede ka seedetaray too gaayoo se, hala nga bande borey kul ma naanay. Man'ti nga ti gaayoo, amma nga ka kaa ka seedetaray too gaayoo se. Gaayi alhakiikaa woo kaa aduɲɲa ra ka adamizey kul no gaayi. Šennoo go aduɲɲa ra, aduɲɲa mana teendi kala nda nga, amma aduɲɲa mana a bay. A kaa nga gandaa ra, nga borey mana yadda a ga. Amma borey kul kaŋ n'a di, kaŋ naanay maaɲoo, a n'i no hini i ma te Irkoy izeyaŋ, kaŋ yaŋ mana hayandi nda borey hayandiroo takaa, wala nda assobon ibaayi, wala nda aru ibaayi. Irkoy k'i hay. Šennoo te boro. A goro ka waati te ir game. Ir na nga daržaa guna sanda iz'aru bajja folloku daržaa kaŋ hun Baaba Irkoy do. A ga too nda anneema nda cimi. Yehiya na seedetaray te a ga ka kaati ka ne: Woo ti boraa kaŋ ga ay ne: Boraa kaŋ ga kaa ay dumaa ga n'ay jin ka kaa, zama a n'ay jin ka bara. Hayaa kaŋ n'a too, ir kul du a ra, anneema ka kaa anneema. Zama Musa bande ašariyaa kaa, Isa Almasihu bande anneema nda cimo kaa. Boro si no kaŋ bay ka di Irkoy. Iz'aru follokaa kaŋ go Baaba Irkoy binoo ra, nga ti boraa kaŋ n'a bayrandi. Yehiya seedetaraa ne: Waatoo kaŋ Alyahuudey na sargari juwalkawyaŋ nda Lewi borey samba a ga kaŋ hun Žerizalem k'a hã ka ne: Ni, ni ti may? A na cimoo har, a mana a yankar. A bayrandi ka ne: Agay, ay man'ti Almasihu. Woo banda ga i n'a hã ka ne: Adiši ni ti may? Ni ti Iliyasu? A ne: Ay man'ti a. Ni ti Annaboo? A zaabi ka ne: Kala. I ne a se: Aywa, ni ti may? Ir ga hima ka borey fahamandi kaŋ n'ir samba. Ni hunday, macin no n'ne ni boŋ ga? A ne: Agay ti jindoo kaŋ ga kaati saajoo ra ka ne: Wa ir Koyoo fondaa šerrandi, sanda takaa kaŋ nda annabi Ezayi n'a har. Borey kaŋ sambandi Yehiya do, Fariziyeŋey jarey no. I n'a hã ka ne: Adiši macin se nga borey batize nda ni man'ti Almasihu, ni man'ti Iliyasu, ni man'ti Annaboo? Yehiya n'i zaabi ka ne: Agay, ay ga borey batize nda hari. Amma boro go war game ra kaŋ war s'a bay. A ga kaa ay dumaa ga. Ay si hima nda ka nga taamey karfey feeri. Even to untie his sandals. wo mana teendi kala Betani, isa kaŋ se i ga ne Jurdeŋ se banda, nango kaŋ ra Yehiya ga borey batize. Suba ra, Yehiya ga dii kaŋ Isa go ma kaa nga here, a ne: Irkoy Feejizo ne kaŋ ga aduɲɲa zunubo kaa. Bora ti wo kaŋ ga ay ne: Ay duma ga, aru fo ga kaa kaŋ n'ay jin ka kaa, zama a n'ay jin ka bara. A gay, ya n'a bay, amma hala a ma bayrandi Izirayel se, wo se ay kaa ka borey batize nda hari. Yehiya na seedetaray too ka ne: Ay dii Irkoy Hundo kaŋ ga zumbu sanda tuuzun alhaali ka hun beena ra ka kaa ka kay a boŋ. A gay, ya n'a bay, amma bora kaŋ n'ay samba ya borey batize nda hari, nga no ka ne ya ne: Bora kaŋ ga n'dii Hundo zumbu ka kay, bora din no ma borey batize Hundi Henananta ra. A gay, ay dii a, ay na seedetaray too kaŋ nga ti Irkoy Iz'aro. Suba ra, Yehiya go no koyne, nga nda taalibi hinka. A na Isa guna kaŋ go ma bisa, de a ne: Irkoy Feejizo ne. Taalibi hinka maa šenno kaŋ Yehiya n'a har, i hanga Isa. Isa ɲeli, a dii kaŋ i hanga nga bande, a ne i se: Macin no war ga ceeci? I ne a se: Rabbi, kaŋ maana ti alfaga, man ra n'gonda goray? A ne i se: Wa kaa ka dii a. Alaasar dimma no, i koy, de i dii nango kaŋ ra a go. I na zaaro cindo tee a bande. Andre kaŋ ti Simoŋ Piyer arma ti boro hinka affa kaŋ maa Yehiya šenney ka hanga Isa. Andre jin ka dii nga arma gundo Simoŋ ka ne a se: Ir dii ir Suubanta, kaŋ maana ti Almasihu. A n'a ka koy Isa do. Isa n'a guna, a ne: Ni ti Simoŋ Yehiya izo, ni maaɲo ga kaa ka te Kefas, kaŋ maana ti Piyer, tondi. Suba ra, Isa ba nga ma koy Galile ganda here. A dii Filip, a ne a se: Hanga agay. Filip man'ti kala Betsayda boro, koyra kaŋ ra Andre nda Piyer ga hun. Filip dii Nataniyel, a ne a se: Ir duu bora kaŋ ga Musa hantum ašariya ra, annabey mo šelaŋ a ga kaŋ ti Isa, Isufi Nazaret bora izo. Nataniyel ne a se: Haya henna ga hin ka hun Nazaret wala? Filip ne a se: Kaa ka dii. Isa dii kaŋ Nataniyel go ma kaa nga do, a šelaŋ a ga ka nee: «Izirayel boro cimo ne, kaŋ ra zanbayaŋ si.» Nataniyel nee a se: «Taka fo nda n'ga ay bay?» Isa n'a zaabi ka nee: «Za Filip mana ni cee jeejay ɲaŋo cire, ay dii ni.» Nataniyel n'a zaabi ka nee: «Rabbi, Irkoy Iz'aro ti ni, Izirayel kokoyo ti ni.» Isa n'a zaabi ka nee: «Zama ay nee ay dii ni jeejay ɲaŋo cire, nga se n'ga naanay wala? N'ga kaa ka dii haya kaŋ bisa wo.» A yee ka nee a se: «Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, war ga dii beena ga feeri, Irkoy almalaykey ga zigi ga zunbu bora kaŋ te Adamize boŋ.» Jirbi hinza banda ga, hiijay fo te Kana kaŋ go Galile. Isa ɲaa go no-din. Isa nda nga taalibey mo ciyandi hiija ra. Alaneb hari moor'a kuma. Isa ɲaa nee a se: «Borey sinda alaneb hari koyne.» Isa nee a se: «Ɲaŋey, macin n'kaa g'ay nda ni daŋ wo ra? Ay waato mana too jina.» Ɲaŋo nee tamey se: «Haya kul kaŋ a n'a har war se, war m'a te.» Wo gar, tondi kusu iddu go no-din Alyahuudey alwalaa wo haro se. Affoo kul ga liitir 80 ka koy 120 cine zaa. Isa nee i se: «Wa hari kusey 10 too nda hari.» I n'i too hala miɲey ga. A nee i se: «Sohõ, wa gur ka koy nd'a ŋaayaŋey jine bora se.» I koy nd'a. Waato kaŋ ŋaayaŋey jine bora na haro kaŋ berekete alaneb hari moor'a taba, a si bay nongu kaŋ ra a hun, ka gar kaŋ tamey kaŋ na haro gur ga bay. A na aruhiiji taaga cee ka nee a se: «Boro kul, alaneb hari moora henna no a ga jin k'a zamna. Nda hoyandikey too, waato din i m'i no wo kaŋ si hanse ka boori. Ni, n'gaabu alaneb hari henna ga kala sohõ.» Isa tammaasa kayfantey i jina ti wo kaŋ a n'a te Kana ra, kaŋ go Galile. A na nga darza bangandi, de nga taalibey naanay a. Wo banda ga, a doo ka koy Kapernawum, nga nda nga ɲaa nda nga armey nda nga taalibey. I cindi no-din, amma i mana jirbi boobo te. Alyahudey borcintara jingaroo man, Isa žigi ka koy Žerizalem. A na haw nda feeji neerakawyaŋ nda tuuzu neerakawyaŋ nda nooru barmaykawyaŋ kaŋ go mo goro gar Irkoy hugu beeroo ra. A na karfuyaŋ te barzu. A na borey kul nda feejey nda hawey gaaray k'i kaa Irkoy hugu beeroo ra. A na barmaykey noorey mun, a na taabaley gum. He overturned the tables of the money changers and scattered their coins. A nee tuuzu neerakey se: Wa woy kaa ne ra. War ma s'ay Baaba Irkoy hugoo te maamala hugu. Nga taalibey hongu kaŋ a hantumandi citaaboo ra ka nee: Ni hugoo bajoo alhuzunoo g'ay ŋaa nda kunehere. Wo banda ga, Alyahudey šelaŋ ka nee: Macin ti tammaasa kayfanta kaŋ n' ga a te ir se ka cabe kaŋ n' gonda hini ka hayey wey te? Isa n'i zaabi ka nee: Wa Irkoy hugoo wo kayri, jirbi hinza ra ay g'a kayandi. Alyahudey nee: Jiiri 46 no Irkoy hugoo wo n'a te cinayaŋ ra. Ni, n' g'a kayandi jirbi hinza ra? Amma Irkoy hugoo kaŋ ga Isa šelaŋ man'ti kala nga hunday gaahamo. Wo se waatoo kaŋ ra a tun buukawey ra, nga taalibey hongu kaŋ a n'a har. I naanay citaaboo nda šennoo kaŋ Isa n'a har. Kaŋ Isa go Žerizalem, borcintara jingaroo waati, boro boobo naanay maaɲoo, kaŋ i dii tammaasa kayfantey kaŋ a g'i te. Amma Isa si naanay ey, a g'i kul bay. Zama a si too boro ma šelaŋ a se adamize ga. Nga, a ga haya bay kaŋ go adamize ra. Boro foo kaŋ go Fariziyeŋey ra, kaŋ maaɲoo ti Nikodem, Alyahudey boŋkoyni foo no. A kaa Isa do cijin here ka nee a se: Rabbi, ir ga bay kaŋ cawandikaw ti ni kaŋ hun Irkoy do. Zama boro kul si hin ka tammaasa kayfantey wey te kaŋ n' go m'i te nda man'ti Irkoy bara a bande. Isa zaabi ka nee a se: Nda cimi, cimi wo ne kaŋ ay g'a har ma ne, nda boro mana hayandi taa ga, a si hin ka dii Irkoy laama. Nikodem nee a se: Taka foo nda boro kaŋ žen ga hin ka hayandi? A ma hin ka yee nga ɲaa gundoo ra ka yee ka hayandi? Isa zaabi ka nee: Nda cimi, cimi wo ne kaŋ ay g'a har ma ne, nda boro mana hayandi hari nda Irkoy Hundoo albarka ra, a si hin ka huru Irkoy laama ra. Haya kaŋ hayandi adamize albarka ra ti adamize, haya kaŋ hayandi Irkoy Hundoo albarka ra ti hundi. A ma si ni boŋoo haw kaŋ ay nee kala war ma hayandi taa ga. Hewo ga hẽe nongu kaŋ ra a baa, n' ga maa jindoo, amma n' si bay nongu kaŋ ra a hun, n' si bay nongu kaŋ ra a ga koy. Taka wo da ti boro kul kaŋ hayandi Irkoy Hundoo albarka ra. Nikodem n'a zaabi ka nee: Taka foo nda wo ga hin ka te? Isa zaabi ka nee a se: ni kaŋ ti Izirayel cawandikaa, amma n'si hayey wey bay. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har ma ne, hayaa kaŋ ir g'a bay no ir g'a har, hayaa kaŋ ir di a, nga ga ir ga seedetaray te. Amma war si yadda ir seedetaraa ga. Nd'ay šelaŋ war se labo hayey ga, war si naanay. Taka fo nda war ga naanay nd'ay šelaŋ war se beena hayey ga? Boro kulu mana žigi beena ra, nda manti boraa kaŋ te Adamize kaŋ zunbu ka hun beena ra. Sanda taka kaŋ nda Musa na gondo jer bundu ga saajo ra, taka din da kala boraa kaŋ te Adamize ma jerandi, hala boro kulu kaŋ naanay a ma du hunayaŋ abadanta. Zama Irkoy hanse ka baa aduɲɲa, a na nga iz'aru bajja folloka nondi, hala boro kulu kaŋ naanay a ma si halaci, a ma du hunayaŋ abadanta. Irkoy mana nga Iz'aro samba aduɲɲa ra hala a ma aduɲɲa ciiti, amma a nk'a samba a ma aduɲɲa hallasi. Boro kaŋ naanay a si ciitandi, amma boro kaŋ si naanay, ciitandi ka ben, zama a mana naanay Irkoy Iz'aru folloka maaɲo. Ciito ti, gaayo kaa aduɲɲa ra, adamiizey baa kuba ka bisa gaayo, zama ngi teegoyey ga laala. Zama boro kulu kaŋ ga goy laala te, ma konna gaayo, a si kaa gaayo here, nga teegoyey ma si bangay. Amma boro kaŋ ga goy nda cimi ga kaa gaayo here, hala nga teegoyey ma bangandi kaŋ i teendi nda Irkoy ibaayo. Wo banda ga, Isa nda nga taalibey koy Žude ganda ra. A na waati te i bande no-din, a ga borey batize. Yehiya mo ga borey batize Enon kaŋ ga man Salim, zama hari boobo go no-din. Boroyaŋ ga kaa hala i ma batizendi. Wo ti za Yehiya mana huru kasa ra. Kakaw huru Yehiya taalibey nda Alyahuudu fo game henanandiyano ga. I koy Yehiya do ka ne a se: «Rabbi, boraa kaŋ cindi ni bande Žurdeŋ isa se banda, kaŋ ga n'na seedetaray to, nga ne, a go ma borey batize, de borey kulu go ma koy a do.» Yehiya zaabi ka ne: «Boro kulu si hin ka du baffo kala wo kaŋ hun a se Irkoy do beena ra. War zaati ga te yana seede kaŋ ay ne: Ay manti Almasihu, amma yaŋ ka sambandi a jine. Boraa kaŋ wane nda wayhiijo manti kala aruhiijo. Amma aruhiijo coro kaŋ go jaro ga, ga haŋajer a se, a ga hanse ka ɲaali nda aruhiijo jindo kaŋ se a ga maa. Wo ti ay ɲaalo, haya kulu s'a gaza. Boraa din, kala a ma tonton, a gay, ya ye ganda. Boraa kaŋ hun beene go borey kulu boŋ. Boro kaŋ go labo ga, labo wane nd'a, labo hayey ga a ga šelaŋ. Boraa kaŋ hun beena ra go borey kulu boŋ. Hayey kaŋ a di ey, a maar'ey, a ga seedetaray te i ga. Amma boro kulu si yadda nga seedetara ga. Boro kaŋ na nga seedetara di, tabatandi kaŋ Irkoy ti cimi. Zama boraa kaŋ Irkoy n'a samba, Irkoy šenney no a g'i har. Zama Irkoy si nga Hundo neesi k'a no. Baaba Irkoy ga baa Iz'aro, de mo a na haya kulu daŋ kabo ra. Boro kaŋ naanay Iz'aro du hunayaŋ abadanta. Boro kaŋ na Iz'aro kuta si kaa ka di hunaro, amma Irkoy futayyano ga cindi a ga. Kaŋ Isa bay kaŋ Fariziyaŋey maa kaŋ nga ga taalibi te k'i batize ka bisa Yehiya, wo ga ra manti Isa hunday no ma borey batize, nga taalibey no, a hun Žude ka ye ka koy Galile. A tilasu a ma bisa nda Samari ganda. A to Samari koyra fo ra kaŋ se i ga ne Sišar, kaŋ ga man faaro kaŋ Yakuba bay k'a no nga iz'aro Isufi se. No-din ra Yakuba dayo go. Isa fara dira ra, a goro de dayo jaro ga. Wo ti guuru 12 dimma ga. Samari woy foo kaa ka hari gur. Isa nee a se: Ay no ya haŋ. Woo gar nga taalibey koy koyra ra ka ŋaayan day. Samari woyoo nee a se: Taka foo ni, Alyahuudu, ga agay kaŋ ti Samari woy wiri hari? Alyahuudey nda Samari borey si marga haya kul ra. Nga se a na woo har. Isa n'a zaabi ka nee: Nda a gar ni ma Irkoy noyoo no bay, nda boraa kaŋ goo ma nee ma ne: Ay no ya haŋ, ni hunday no m'a wiri ma haŋ, day a g'ay no hari hunante. Woyoo nee a se: Ay koyoo, aje si ma ne, dayoo ga guusu, adeci man ra n'ga duu hari hunanta? Nin ka bisa ir baaba Yakuba, kaŋ n'ir no dayoo, nga hunday haŋ a ra, izey nda nga almaney haŋ a ra. Isa n'a zaabi ka nee: Boro kul kaŋ na haroo woo haŋ ga jaw koyne. Amma boro kaŋ na haroo haŋ kaŋ ay g'a no a se, cika si kaŋ a si jaw hala abada. Haroo kaŋ ay g'a no a se ga tee a ra isa ɲa kaŋ ga boosu hala hunayaŋ abadanta ra. Woyoo nee Isa se: Ay koyoo, ay no haroo woo, hala ya si yee ka jaw, ya si yee ka kaa nee ra ka hari gur. Isa nee a se: Koy ni kurɲoo cee, ma kaa nee ra. Woyoo n'a zaabi ka nee: Ay sinda kurɲe. Isa nee a se: Ni n'a har ka boori ka nee: Ay sinda kurɲe. Zama kurɲe guu no ni n'a tee ka bisa. Woo kaŋ goo ni kone sohõ da, man'ti ni kurɲoo. Ni na cimi har woo ra. Woyoo nee a se: Ay koyoo, ay ga dii kaŋ annabi ti ni. Ir kaagey sujudu Irkoy se tondi hondoo woo boŋ. Amma war, war ga nee kaŋ Žerizalem ti nongoo kaŋ ra boro ga hima ka sujudu. Isa nee a se: Woyoo, naanay agay. Waatoo ga kaa kaŋ ra man'ti tondi hondoo woo boŋ wala Žerizalem no war ga sujudu Baaba Irkoy se. War ga sujudu haya se kaŋ war s'a bay. Ir ga sujudu haya se kaŋ ir g'a bay, zama hallasiroo si hun kala Alyahuudey do. Amma waatoo ga kaa, de mo waatoo kaa ka ben, kaŋ ra sujudukaw cimey ga sujudu Baaba Irkoy se nda hundi nda cimi. Zama woy ti sujudukey kaŋ Baaba Irkoy g'i ceeci. Irkoy ti hundi, adeci borey kaŋ ga sujudu a se, i ma hima ka sujudu a se nda hundi nda cimi. Woyoo nee a se: Ay ga bay kaŋ isuubanta kaŋ se i ga nee Almasihu ga hima ka kaa. Nda nga woo kaa, a ga haya kul bayrandi ir se. Isa nee a se: Agay no, agay kaŋ ga šelaŋ ma ne. I goo woo da ra kaŋ nga taalibey kaa. Boŋey haw kaŋ Isa ga šelaŋ woy bande. Amma boro kul mana nee macin no n'ga wiri, wala macin no n'goo m'a har a bande. Woo banda ga, woyoo na nga hooboo naŋ ka koy koyra ra ka nee borey se: Then the woman left her water jar and went back to the town. Wa kaa ka dii boro foo kaŋ na haya kul har ya ne kaŋ ay n'a tee. A ga hin ka tee nga ti Almasihu. Borey fatta koyra ra ka koy a do. Waatoo woo, Isa taalibey n'a suurandi ka nee: Rabbi, ŋaa. Amma a nee i se: Agay, ay gonda ŋaayaŋ kaŋ war, war s'a bay. Taalibey nee cere se: Boro ka kate a se ŋaayaŋ. Isa nee i se: Ay ŋaa haya man'ti kala ya boraa kaŋ n'ay samba ibaayoo tee, ka nga goyoo benandi. War hunday si nee kaŋ ne nda handu taaci hega ga tee? Nga ne, ay ga nee war se, war ma war boŋey jer ka faarey guna, zama i nin hega se. Za sohõ da, hegey kaa ga duu banaw, a ga faariizey marga hunayaŋ abadanta se. Woo ra, boro hinka kaŋ ti dumakaa nda hegaykaa ga ɲaali cere bande. Zama woo ra, yaasa na cimi har kaŋ nee: Affoo ga duma, affoo ga hegay. Agay, ay na war samba war ma haya hegay kaŋ war mana goy. Affooyaŋ goy, de war huru ngi goyoo ra. Koyra din, Samari boro boobo naanay Isa, woyoo deedaa maaganda se kaŋ na seedetaray tee ka nee: A na haya kul kaŋ ay n'a tee har ya ne. Koyne mo, kaŋ Samari borey kaa a do, i n'a suurandi a ma cindi ngi bande. A cindi no-din jirbi hinka. Boro boobo kaŋ bisa borey wey naanay nga šennoo maaganda se. I nee woyoo se: Man'ti ni fillaa se ir ga naanay, zama ir hunday maa a se, ir ga bay mo kaŋ nda cimi nga ti adduɲɲa hallasikaa. Jirbi hinka woo banda ga, Isa hun no-din ka koy Galile, zama nga zaati ka bayrandi kaŋ annabi si beerandi nga boŋ gandaa ra. Waatoo kaŋ a too Galile, Galile borey n'a kubay henna, za i dii hayey kul kaŋ a n'i te Žerizalem jingaro hane, zama ngi hundeykoy jingaro ra. And had seen everything that he had done during the festival. A ye Kana kaŋ go Galile, kaŋ ra a bay ka haro bere k'a te alaneb hari moora. Kapernawum ra, kokoyo goykaw beeri fo go, kaŋ izaaro ga wirji. Kaŋ a maa kaŋ Isa hun Galile ka koy Žude, a koy a do k'a ŋaaray a ma do nga izaaro do k'a no baani, zama a ga ba ka bu. Isa ne a se: Nda war mana di tammaasayaŋ nda kayfiyaŋ, sikka si war si naanay. Kokoyo goyka ne a se: Ay koyo, do za ay izo mana bu. Before my child dies. Isa ne a se: Koy. Ni izaaro ga huna. Aro naanay senno kaŋ Isa n'a har, a koy. A go ma do da kaŋ nga tamey n'a kubay ka ne a se kaŋ nga izo ga huna. A n'i hã wala waati fo no a ba a se. I ne a se: Bi zaari kay guuru 1 dimma ga no gaaham konno bene a ga. Baabo lakkalo zumbu kaŋ waato din hunday no Isa ne nga se: Ni izaaro ga huna. A naanay, nga nda nga hugo borey kul. Wo ti Isa tammaasa kayfanta hinkanto kaŋ a ye k'a te kaŋ a hun Žude ka koy Galile. Wo banda ga, Alyahuudey jingar fo te. Isa žigi ka koy Žerizalem. Wo gar kaŋ Žerizalem ra, koyra me fo kaŋ se i ga ne Feejey wano, nga jaro ga, bangu fo nda galiya guu go no. Bango maaɲo ti Betezata, Ebere šenni ra. Galiyawey din ra, wircikoyni boobo kaŋ ti danawyaŋ nda boro jareyaŋ nda banguyaŋ go ma kani ka haro guzu-guzuyano batu. Zama ir Koyo almalayka fo no ma zumbu bango ra, waati ka kaa waati, ka haro guzu-guzu. De boro jina kaŋ ga do haro ra guzu-guzuyano banda ga, ga du baani, a ma te wirci dumi kul kaŋ go a ga. Aru fo go no-din kaŋ ga wirci jiiri 38. Isa di a, a ga kani, a bay kaŋ a gay a ga wirci, a ne a se: N'ga ba ma du baani? Wircikoyno n'a zaabi ka ne: Ay Koyo, ay sinda boro kaŋ g'ay warra bango ra waati kaŋ haro guzu-guzandi. Waati kaŋ a gay, ay ga koy, boro fo ga zumbu ay jine. Isa ne a se: Tun, ma ni daarijo za, ma dira. Dogo din da aro du baani, a na nga daarijo za, a dira. He picked up his mat and started walking. Hano din, hunanzam zaari no. Alyahuudey nee bora kaŋ duu baani se: «Hunanzam zaari ti hõ. A si hima ma ni daarijoo zaa.» A n'i zaabi ka nee: «Bora kaŋ n'ay noo baani ka ne ya ne: ‹Ni daarijoo zaa, ma dira.›» I n'a hãa ka nee: «May ti bora kaŋ nee ma ne: ‹Zaa ka dira›?» Amma aro kaŋ duu baani si bora bay, zama Isa dara jamaa ra kaŋ go no-din ra. Wo banda ga, Isa n'a gar Irkoy hugu beeroo ra, a nee a se: «Nga ne, ni duu baani, ma si zunubu tee koyne, haya ma si koy duu ni kaŋ jaasa ijina.» Aro koy, a bayrandi Alyahuudey se kaŋ Isa ka nga noo baani. Wo se Alyahuudey ga Isa gurzugay, zama a na hayey wey tee hunanzam zaaroo hane. Amma Isa n'i zaabi ka nee: «Ay Baaba Irkoy goo goyoo ga hala hõ, a gayda goo a ga.» Wo maaganda se, Alyahuudey ga hanse ka ceeci koyne ngi m'a wii, zama a ga hunanzam zaaroo hoo. Koyne mo, a ga nee Irkoy se nga Baaba gundo, a ga nga boŋ sawandi nda Irkoy. Isa na šennoo zaa ka nee i se: «Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, Ize aroo si hin ka haya kul tee nda nga boŋ nda man'ti haya kaŋ a dii Baaba Irkoy g'a tee. Zama hayey kaŋ Baaba Irkoy g'i tee, ngi no Ize aroo mo g'i tee. Zama Baaba Irkoy ga baa Ize aroo, de a ga haya kul cabe a se kaŋ a g'a tee. A g'a cabe hayayaŋ kaŋ a m'i tee kaŋ bisa wey, de a ga tee war se boŋhaway. Zama taka kaŋ nda Baaba Irkoy ga bukawey tunandi k'i hunandi, taka din nda Ize aroo mo ga boro hunandi kaŋ a baa. Koyne mo, Baaba Irkoy si boro kul ciiti, amma a na ciitoo kul noo Ize aroo se, hala borey kul ma Ize aroo beerandi sanda taka kaŋ nda i ga Baaba Irkoy beerandi. Boro kaŋ si Ize aroo beerandi si Baaba Irkoy beerandi kaŋ n'a samba. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, boro kaŋ ga haŋajer ay šennoo se, de a naanay bora kaŋ n'ay samba, bora ga duu hunayaŋ abadanta, a si ciitandi, amma a ka hun buuyaŋ ra ka koy hunayaŋ ra. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, waatoo ga kaa, de mo waatoo kaa ka ben, kaŋ ra bukawey ga maa Irkoy Ize aroo jindoo, de wey kaŋ ga maa r'a ga huna. Zama taka kaŋ nda hunayaŋ goo Baaba Irkoy kone, taka din nda nda hunayaŋ goo Ize aroo mo kone. A n'a noo hini a ma ciiti, zama nga ti bora kaŋ tee adamize. Wo ma si war boŋey haw, zama waatoo ga kaa kaŋ ra borey kul kaŋ goo saarawey ra ga maa jindoo, de i ga fatta. Goy henna teekey ga tun ka huna, amma goy laala teekey ga tun ciitoo se. Ay si hin ka haya kul tee nd'ay boŋ. Wo kaŋ ay maa Irkoy n'a har nda ay ga ciiti. Ay ciitoo ga šerre, zama man'ti agay ibaayoo no ay g'a ceeci, amma bora kaŋ n'ay samba ibaayoo no ay g'a ceeci. Nda agay hundey no ma seedetaray tee ay boŋ ga, ay seedetara man'ti cimi. Boro fo no ma seedetaray tee ay ga. Ay ga bay mo kaŋ nga seedetara ti cimi kaŋ a g'a tee ay ga. War, war na boroyaŋ samba Yehiya do, a na seedetaray tee cimo ga. Agay, ay si too boro seedetaray ga, amma yamma wo har hala war, war ma duu ka hallasi. Yehiya ti fitilla kaŋ ga dii, a ga gaayi no. Amma war, war baa war ma ɲaali nga gaayoo ra guuru fo. Agay, ay gonda seedetaray kaŋ bisa Yehiya wano. Zama teegoyey kaŋ Baaba Irkoy n'i noo ya n'ay benandi, teegoyey din hundey kaŋ ay g'i tee no ma seedetaray tee kaŋ Baaba Irkoy k'ay samba. Baaba Irkoy hundey kaŋ n'ay samba na seedetaray tee ay ga. War mana bay ka maa jindoo, War mana bay ka dii nga alhaalo. Nga šenno si cindi war ra, zama boraa kaŋ ga a n'a samba, wo-din war si naanay a. War ga Citaaboo caw k'a fesu-fesu, zama war ga hongu nga ra war ga duu hunayaŋ abadanta. Nga no ma seedetaray tee ay ga. War si baa war ma kaa ay do ka duu hunaro. Manti adamizey do ay ga duu darža. Amma ay ga war bay kaŋ Irkoy bajoo si war ra. Agay, ay kaa ay Baaba Irkoy maaɲo ga. War mana yadda ay ga. Da boro foo kaa nga boŋ maaɲo ga, war ga yadda a ga. Taka foo nda war, war ga hin ka naanay, war kaŋ ga baa darža kaŋ hun borey do, de war si darža ceeci kaŋ ga hun Irkoy folloka do. War ma si hongu kaŋ agay ay ga war wurru Baaba Irkoy do. Musa kaŋ ga war ga naata ti war wurruka. Nda a gar war hanka naanay Musa, war ga naanay agay mo, zama agay ti boraa kaŋ ga a hantum. Amma nda war si naanay hayey kaŋ a n'i hantum, taka foo nda war ga naanay ay šenney? Wo banda ga, Isa koy Galile kaŋ se i ga nee Tiberiyad. Isa boŋ go boŋ faa ga. Alžamaa beeri hanga, zama i ga dii tammaasa kayfantey kaŋ a g'i tee wircikoyney se. Isa žigi tondi hondo boŋ ka goro, nga nda nga taalibey. Borcintara jingaro kaŋ ti Alyahuudey jingaro man. Isa na nga boŋo jer, de a dii alžamaa beeri kaŋ ga kaa nga do. A nee Filip se: Man ra ir ga ŋaayaŋ day hala borey wey ma ŋaa? A nka šenno wo har k'a sii, zama a ga haya bay kaŋ nga g'a tee. Filip n'a zaabi ka nee: Baa nzorfu kaaray tamma boŋ 200 takula si wasa hala boro kulu ma duu a ra ikaccu-kaccu. Nga taalibey affoo kaŋ ti Andre, Simon Piyer arma, nee a se: Zankaaru foo go ne kaŋ kone orz takula guu nda hamiisa hinka go. Amma macin no wo ga hanse alžamaa beero se? Isa nee a se: Wa borey gorandi. Subu boobo go no-din. I goro. Arey hinna ga too 5000 cine. Isa na takula wey zaa, a na Irkoy fo nda goy, a n'i zamna borey kaŋ ga goro se. Taka din nda hamiisa wey mo. To the people who were sitting there. A n'i no haya kaŋ ga wasa i se. And they all had as much as they wanted. Waato kaŋ i kungu, a ne nga taalibey se: Wa wey kaŋ cindi marga, hala haya kulu ma si mursu. I n'i marga, i na kokonda 12 too nda wo kaŋ cindi, orsi takula guu dumba-dumbantey ŋaayaŋo banda ga. Kaŋ borey dii tammaasa kayfanta kaŋ Isa n'a tee, i ne: Nda cimi, wo ti annabo kaŋ ga hima ka kaa aduɲɲa ra. Isa bay kaŋ i ga kaa ka nga dii ka nga tee kokoy. A hun no-din ka yee koyne tondi hondo boŋ nga hinne. Wayna kaŋyano ga, Isa taalibey koy isa boŋgo miɲo ga. I huru hari hi foo ra ka deŋ ka koy isa boŋgo boŋ faa ga, Kapernawum here. Kuba huru, amma Isa mana koy i do. Hew beeri tun, isa boŋgo boosu. Was blowing and stirring up the water. Taalibey na hiyo hun ka koy haya kaŋ ga too kilomeetar 5 ka koy 6 taka, kaŋ i ga dii Isa ga dira nda nga cewey isa boŋgo boŋ ka man hiyo. Coming near the boat. I humbur. Amma Isa ne i se: Agay no, war ma si humbur. I baa ngi m'a zaa hari hiyo ra. Took him into the boat. Amma dogo din da, hiyo too nango kaŋ ra i ga koy gura ga. Suba ra, arjama kaŋ cindi isa boŋgo boŋ faa ga dii kaŋ hari hi si no-din kala folloku. Isa mana huru nga taalibey bande a ra, amma taalibey hinne ka koy. Hari hi fooyaŋ mo hun Tiberiyad ka kaa nango jaro ga, kaŋ ra i na takulawey ŋaa, waato kaŋ ir Koyo na albarka daŋ Irkoy se ka ben. Waato kaŋ jama dii kaŋ Isa si no, nga taalibey mo si no, i huru hiyey ra ka koy Kapernawum k'a ceeci. Waato kaŋ i na Isa gar isa boŋgo boŋ faa ga, i ne a se: Rabbi, waati fo no n'kaa ne ra? A n'i zaabi ka ne: Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, war g'ay ceeci, manti tammaasa kayfantey kaŋ war diyey se, amma war go ay bande zama war ŋaa, war kungu. War ma si goy ŋaa haya kaŋ ga mursu se, amma wa goy ŋaa haya se kaŋ ga cindi hala hunayaŋ abadanta ra. Ŋaa haya, bora kaŋ te Adamize g'a no war se, zama nga no Baaba Irkoy n'a tabatandi. I ne Isa se: Macin no ir m'a tee hala ir ma hin ka Irkoy teegoyey tee? Isa n'i zaabi ka ne: Irkoy teegoyo ti, war ma naanay bora kaŋ nga a n'a samba. I ne a se: Macin ti tammaasa kayfanta kaŋ ni n'ga a tee hala ir ma diy'a ka naanay ni? Macin no n'ga a tee? Ir kaagey na man ŋaa saajo ra, sanda taka kaŋ nda a hantumandi Citaabo ra ka ne: A n'i no takula kaŋ hun beena ra, i m'a ŋaa. Isa ne i se: Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, manti Musa ka war no takula kaŋ hun beena ra, amma ay Baaba Irkoy no ma war no beena takula alhakiika. Zama Irkoy takula manti kala bora kaŋ zumbu ka hun beena ra ka aduɲɲa no hunayaŋ. I ne a se: Ir Koyo, ir no takula wo waati kulu. Isa ne i se: Agay, agay ti hunayaŋ takula. Boro kaŋ kaa ay do, sikka si, a si heray. Boro kaŋ ga naanay agay, sikka si, a si jaw abada. Amma ay ga nee war se, war dii agay, amma war si naanay. Haya kul kaŋ Baaba Irkoy n'a noo ya ne ga kaa ay do. Boro kaŋ kaa ay do, šikka si ay s'a warra taray. Zama manti ya g'ay ibaayoo tee se ay zunbu ka hun beena ra. Amma boraa kaŋ n'ay samba ibaayoo no ay g'a tee. Agar boraa kaŋ n'ay samba ibaayoo manti kala haya kul kaŋ a n'a noo ya ne, baa affo ma si dere i ra, de zaari kora hane y'i tunandi. Ay Baaba Irkoy ibaayoo manti kala boro kul kaŋ dii Izaaroo, a naanay a, ma duu hunayaŋ abadanta, de ya boraa tunandi zaari kora hane. Alyahuudey ŋuunu-ŋuunu Isa ga, zama a nee agay ti takulaa kaŋ zunbu ka hun beena ra. I nee: Manti Isa, Isufu izaaroo ti wo? Ir ga ɲaŋoo nda baaboo bay. Taka fo sohõ a ga nee: Beena ra ay zunbu ka hun? How then does he now say he came down from heaven? Isa n'i zaabi ka nee: War ma si ŋuunu-ŋuunu cere ra. Boro kul si hin ka kaa ay do nda manti ay Baaba Irkoy kaŋ n'ay samba k'a cendi, de agay, ay g'a tunandi zaari kora hane. A hantumandi annabey citaabey ra ka nee: Irkoy g'i kul cawandi. Taka din da, boro kul kaŋ maa Baaba Irkoy se, ka hayey kaŋ a g'i cawandi dii, ga kaa ay do. Manti boronka bay ka dii Baaba Irkoy. Boraa hinne kaŋ hun Irkoy do, nga ti boraa kaŋ dii Baaba Irkoy. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, boro kaŋ ga naanay duu hunayaŋ abadanta. Agay, agay ti hunayaŋ takulaa. War kaagey na man ŋaa saajoo ra, i buu. Wo ti takulaa kaŋ ga zunbu ka hun beena ra, hala boro ma ŋaa, a ma si buu. Agay, agay ti takula hunanta kaŋ zunbu ka hun beena ra. Boro kaŋ ŋaa takulaa wo ra, a ga huna hala abada. Takulaa kaŋ agay ay g'a noo manti kala ay hamoo kaŋ ay g'a noo aduɲɲa hunaroo se. Wo ga, Alyahuudey na cere kakaw ka nee: Taka fo nda wo ga hin k'ir noo nga hamoo ir m'a ŋaa? Isa nee i se: Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, nda war mana boraa kaŋ te Adamize hamoo ŋaa, ka nga kuroo haŋ, hunayaŋ si war ra. Boro kaŋ n'ay hamoo ŋaa, k'ay kuroo haŋ, boraa duu hunayaŋ abadanta, de agay, ay g'a tunandi zaari kora hane. Zama ay hamoo ti ŋaayaŋ cimo, ay kuroo ti haŋ-haye cimo. Boro kaŋ n'ay hamoo ŋaa, k'ay kuroo haŋ, ga duumi ay ra, agay mo ga duumi boraa ra. Taka kaŋ nda Baaba Irkoy hunanta n'ay samba, agay, ay ga duu hunayaŋ Baaba Irkoy ra, taka din da boro kaŋ n'ay ŋaa ga duu hunayaŋ ay ra. Wo ti takulaa kaŋ zunbu ka hun beena ra. Manti war kaagey kaŋ na man ŋaa, i buu taka no. Boro kaŋ na takulaa wo ŋaa ga huna hala abada. Isa mana hayey wey cawandi kala Kapernawum marga hugoo ra. Isa taalibi boobo maa a se, de i nee: Wo manti šenni. May no ma hin ka haŋajer a se? Isa bay haya kaŋ ga taalibey g'a ŋuunu-ŋuunu šennoo wo ga. A nee i se: Wo mma war maray? De nda war dii boraa kaŋ te Adamize ga žigi nongoo kaŋ ra a bay ka cindi. Irkoy hundoo no ma hunandi, gaaham si baffo hanse. Šenney kaŋ ay n'i har war se manti kala hundi nda hunayaŋ. Amma boroyaŋ go war ra kaŋ si naanay. Zama za šintinoo ga, Isa ga borey bay kaŋ si naanay nda boraa kaŋ ga nga nondi. A tonton ka nee: Wo se ay nee war se kaŋ boro kul si hin ka kaa ay do nda manti Baaba Irkoy k'a doonandi a se. Wo maaganda se nga taalibey boro boobo ye nd'a banda. I mana dira a banda koyne. Wo banda ga, Isa ne taalibi 12 se: De war mo, war ga ba war ma koy wala? Simoŋ Piyer n'a zaabi ka ne: Ir Koyo, may do ir ga koy? Hunayaŋ abadanta šenney si kala ni kone. De mo ir naanay, ir bay mo kaŋ ni ti Irkoy Boro Henananta. Isa n'i zaabi ka ne: Manti a gay ka war taalibi 12 suuba, amma war affoo manti kala šaytan. A si šelaŋ kala Žudas ga, kaŋ ti Simoŋ Iskariyot iz'aro. Nga no ma kaa ka Isa nondi, nga taalibi 12 affoo. Wo banda ga, Isa na Galile dira. A si ba nga ma Žude dira, zama Alyahudey ga ceeci ngi m'a wii. Wo gar Alyahudey tendawey jingaro man. Isa armey ne a se: Hun ne ka koy Žude, hala ni taalibey ma dii ni teegoyey kaŋ ngi tee. Zama boro kul si goy tuguyaŋ ra nda a ga ba borey ma nga bay. Nda n'ga teegoyey wey tee, ni boŋ bayrandi aduɲɲa se. Ba nga armey mana naanay a, Isa ne i se: A gay, alwaati henna mana kaa jina. Amma war, alwaatey kul ti war wane. Aduɲɲa si hin ka konna war, amma a gay, a ga konna gay, zama ay go ma seedetaray tee a ga kaŋ nga teegoyey ga laala. War, wa žigi ka koy jingaro ra. A gay, ay si žigi ka koy jingaro ra jina, zama a gay alwaati henna mana too. Kaŋ a na wey har ka ben, nga hunday cindi Galile. Waato kaŋ Isa armey žigi ka koy jingaro ra, waato din nga mo žigi. Manti borey ma dii a kaaray, amma a ga hima nda sanda tuguyaŋ ra koy. Alyahudey g'a ceeci jingaro ra, i ne: Man bora din? Aljama na kakaw beeri tee a ga. Boroyaŋ ga ne: Boro boryo no. Affooyaŋ ga ne: Kala a ma borey darandi. Wo kul, boro kul si šelaŋ a ga kaaray aljama jine, Alyahudey humburay se. Waato kaŋ jingaro too nga gamo ga ka ben no, Isa žigi ka koy Irkoy hugu beero ra ka cawandi. Alyahudey boŋey haw, de i ga ne: Taka foo nda wo ga Citaabo bay, ka gar a mana caw? Isa n'i zaabi ka ne: Manti a gay wane nda haya kaŋ ay g'a cawandi. Bora kaŋ n'ay samba wane nd'a. Boro kaŋ ga ba nga ma nga ibaayo tee, a ga bay wala haya kaŋ ay g'a cawandi, Irkoy do a hun, wala ay boŋ ga ay ga šelaŋ. Boro kaŋ ga šelaŋ nga boŋ ga, nga boŋ darža no a g'a ceeci. Amma boro kaŋ ga bora kaŋ na nga samba darža ceeci, bora din ti cimi, taari si a ra. Manti Musa ka war no ašariya wala? Boro si war ra kaŋ ga ašariya dii. Macin se war ga ceeci k'ay wii? Aljama zaabi ka ne: Ganji bara ni ra. May no ma ceeci ka ni wii? Isa n'i zaabi ka ne: Ay na teegoy folloku tee, de war kul boŋey haw. Musa na war no yaamar kaŋ war ma huro bongu, amma manti nga do a hun, a mana hun kala kaagey do. Wo se, ba hunanzam zaari hane, war ga boro daŋ bongu. Nda boro ga huro bongu hunanzam zaari hane, hala Musa ašariya ma si hondi, taka foo nda war ga futu ay ga, zama ay na boro kunturo kul no baani hunanzam zaari hane? War ma si boro guna ka ciiti, amma wa ciiti nda fonda. Žerizalem boro fooyaŋ ne: Manti wo day no i ga ceeci ngi m'a wii? Nga ne jama ra ga šelaŋ, amma i si haya kul har a se. Alwakiiley bay nda cimi kaŋ bora wo ti Almasihu. Wo, ir ga nongo bay kaŋ ra a hun, amma Almasihu, waati kaŋ a kaa, boro kul si bay nongu kaŋ ra a hun. Isa ga cawandi Irkoy hugu beero ra, a kaati ka ne: War g'ay bay, war ga nongo bay kaŋ ra ay hun. Yana kaa nd'ay boŋ. Bora kaŋ n'ay samba ti cimi, war, war s'a bay. He who sent me, however, is truthful. You do not know him, but I know him. A gay, ay g'a bay, zama nga do ay hun, nga k'ay samba. Wo se i ceeci k'a dii. Amma boro kulu mana kabe fur a ga, zama nga waato mana kaa jina. Alžamaa ra, boro boobo naanaya, i ne: Almasihu, waati kaŋ a kaa, a ma tammaasa kayfanta te ka bisa wey kaŋ bora wo n'i te wala? Fariziyeŋey maa kaŋ jamaa go ma ŋuunu-ŋuunu ka hayey wey har Isa ga. Sargaray juwalkey jine borey nda Fariziyeŋey na gardiyaŋ samba i m'a di. Isa ne: Ay go war bande waati kayna koyne. Nga banda ga, ay ga koy bora kaŋ n'ay samba do. War ga kaa k'ay ceeci, amma war si du agay. Nongo kaŋ ra agay ay ga koy, war, war si hin ka koy a ra. Alyahuudey ne cere se: Man ra a ga ba nga ma koy kaŋ ra ir si hin ka du a? Alyahuudey kaŋ say-say Gerekey ra do a ga ba nga ma koy ka Gerekey cawandi? Macin ti šenno wo kaŋ a n'a har ka ne: War g'ay ceeci, amma war si du agay. Nongo kaŋ ra agay ay ga koy, war si hin ka koy a ra? Zaari kokoranta hane, jingaro zaari beero, Isa tun ka kay ka kaati ka ne: Boro kaŋ ga jaw, a ma kaa ay do ka haŋ. Boro kaŋ ga naanay agay, isa hari hunanteyaŋ ga fatta a ra, sanda taka kaŋ nda Citaabo n'a har. A si šelaŋ kala Irkoy hundo ga, kaŋ boro kaŋ naanaya ga du a. Hundo mana nondi jina, zama Isa mana huru nga darža ra. Alžamaa ra, boroyaŋ kaŋ maa šenney wey ne: Na cimi, wo ti annabo. Affooyaŋ ne: Wo ti Almasihu. Affooyaŋ mo ne: Galile da no Almasihu ga hun wala? Citaabo mana ne kaŋ Dawda banda ka zumbo, Betelehem koyra kaŋ ra Dawda bay ka bara, nga ra Almasihu ga hun? Alžamaa fay-fay Isa maaganda se. Boroyaŋ i ra ba ngi m'a di, amma boro kulu mana kabe fur a ga. Gardey ye sargaray juwalkey jine borey nda Fariziyeŋey do, i ne i se: Macin se war mana kate a? Gardey zaabi ka ne: Abada adamize kulu mana bay ka šelaŋ sanda bora wo taka. Fariziyeŋey n'i zaabi ka ne: War mo, waraŋ ka dere wala? Ir jine borey wala Fariziyeŋey, boro go i ra kaŋ naanaya wala? Amma alžamaa wo, kaŋ si ašariya bay. Laali haayayaŋ no. Nikodem kaŋ bay ka koy Isa do, ngi affo no, a ne i se: Ir ašariya ga alhukum zurandi boro ga za i mana haŋajer a se, ka bay haya kaŋ a n'a te wala? I n'a zaabi ka ne: Ni mo, Galile boro ti ni? Fisi ka guna, nga di kaŋ annabi si hun Galile. Wo banda ga, boro fo kulu koy nga hugo do. Isa koy Zeytun ɲaŋey tondi hondo boŋ. Subaahi taya ra, a ye koyne Irkoy hugu beero ra, alžamaa kulu koy a do. A goro k'i cawandi. Citaabo baykey nda Fariziyeŋey kate a do woy fo kaŋ diyandi zina ra. I n'a daŋ ngi game ka ne Isa se: Alfaga, woyo wo nka diyandi a go ma zina te kaaray. Ašariya ra, Musa n'ir yaamar kaŋ woyey wey ciney, i m'i warra nda tondi k'i wi. De ni, macin no ni ne? I nka wo har k'a si, hala ngi ma du a ga fondo k'a wurru. Amma Isa gunguma ka nga kabiizo ka hantum labo ra. Kaŋ i mana fay nd'i g'a hã, a tun ka ne i se: Bora kaŋ ga zunubu si war ra, ma jin k'a warra nda tondi. A yee koyne ka gunguma ka hantum laboo ra. Kaŋ i maa šenno wo, i fatta fo-fo ka sintin nda boro beerey. Isa cindi nga hinne nda woyo kaŋ cindi game ra. Isa tun, a nee woyo se: «Woyo, man borey? Boro na alhukum zurandi ni ga wala?» Woyo nee: «Ba affo, ay Koyo.» Isa nee: «Agay mo ay si alhukum zurandi ni ga. Koy, amma hõ banda ga, ma si yee ka zunubu te.» Isa yee koyne ka šelaŋ i se ka nee: «Agay, agay ti aduɲɲa gaayo. Boro kaŋ hanga ay bande, šikka si, a si dira kuba ra. Hunayaŋ gaayo no a ga du a.» Fariziyeŋey nee a se: «Ni, ni boŋ ga nga seedetaray te. Ni seedetara manti cimi.» Isa n'i zaabi ka nee: «Banda ga ay hun day no ma seedetaray te ay boŋ ga, ay seedetara ti cimi. Zama ay ga nongo bay kaŋ ra ay hun, ay ga nongo bay kaŋ ra ay ga koy. War binde, war si nongo bay kaŋ ra ay hun, wala nongo kaŋ ra ay ga koy. War, adamize taka nda war ga ciiti. Agay, ay si boro kulu ciiti. Nda gar kaŋ yaŋ ma ciiti, ay ciito ti cimi. Zama manti agay hinne no, amma agay nda Baaba Irkoy kaŋ n'ay samba no. War hunday ašariya ra, a hantumandi kaŋ boro hinka seedetara, nga ti cimi. Agay, ay ga seedetaray te ay boŋ ga. Baaba Irkoy mo, kaŋ n'ay samba, ga seedetaray te ay ga.» I nee Isa se: «Man ni Baaba?» Isa zaabi ka nee: «War s'ay bay, war s'ay Baaba bay. Nda gar waraŋ m'ay bay, war g'ay Baaba mo bay.» Isa mana šenney wey har kala nooro jina hugo ra. Waato kaŋ a go ma cawandi Irkoy hugu beero ra, boro kulu man'a di, zama nga waato mana kaa jina. Isa nee i se koyne: «Agay, ay ga koy. War ga kaa k'ay ceeci, amma war ga bu war zunubo ra. Nongo kaŋ ra agay, ay ga koy, war, war si hin ka koy a ra.» Alyahudey nee: «A ma nga boŋ wii, zama a nee: Nongo kaŋ ra agay, ay ga koy, war, war si hin ka koy a ra?» A nee i se: «War, ganda wane nda war. Agay, beene wane nda agay. War, aduɲɲa wo wane nda war. Agay, aduɲɲa wo s'ay may. Wo se ay nee war se kaŋ war ga bu war zunubey ra, zama nda war si naanay kaŋ agay ti a ga bara, war ga bu war zunubey ra.» I nee a se: «Ni, may ti ni?» Isa nee i se: «Wo kaŋ ay n'a har war se za sintino ga. Haya boobo go ay kone kaŋ ay g'a har war ga nda ka war ciiti. Amma bora kaŋ n'ay samba ti cimi. De agay, wo kaŋ ay n'a dii miɲo ra, ay g'a har aduɲɲa se.» I mana bay kaŋ Baaba Irkoy ga a ga šelaŋ i se. Isa nee i se: «Waati kaŋ war ga kaa ka bora kaŋ te adamize jer, war ga bay kaŋ agay ti a ga bara, kaŋ ay si haya kulu te nda ay boŋ, amma haya kaŋ Baaba Irkoy n'a cawandi ya ne, wo-din no ay g'a har. Bora kaŋ n'ay samba go ay bande, a man'ay naŋ agay hinne, zama agay, hayey kaŋ ga kaan a se no ay g'i te waati kulu.» Waato kaŋ Isa go ma wey har, boro boobo naanay a. Isa nee Alyahudey se kaŋ ga naanay a: «Nda war duumi ay šenno ra, nda cimi ay taalibey ti war. Wo ra war ga cimo bay, de cimo ga war sawal.» I n'a zaabi ka nee: «Ibrahima hayro ti iri. Abada, iri mana bay ka te boro banɲa. Taka fo n'ga nee iri ga sawalandi?» Isa zaabi ka nee i se: «Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, kaŋ boro kulu kaŋ ga zunubu te, manti kala zunubu banɲa. Ka gar banɲa si cindi hugo ra hala abada. Hugo koyo izo ga cindi hala abada. A deeci, nda Izaaro na war sawal, na cimi, war ga sawala ay. Ay ga bay kaŋ Ibrahim hayro ti war. Amma war ga ceeci k'ay wii, zama ay šenno si tee war se. Hayey kaŋ a gay ay dii ey Baaba Irkoy do no ay g'i har. War, hayey kaŋ war maaray war baaba do no war g'i tee. I na Isa zaabi ka nee: Ir baaba ti Ibrahima. Isa nee i se: Nda a gar Ibrahima izeyaŋ ti war, war ga Ibrahima teegoyey tee. Sohõ war ga ceeci k'ay wii, ga gar kaŋ a gay ka cimo har war se kaŋ ay maara Irkoy do. Woo Ibrahima mana tee. War, war ga war baaba teegoyey tee. I nee a se: Ir, ir mana hayandi wayndaaru izefututaray ra. Baaba folloku bara ir se, Irkoy. Isa nee i se: Nda a gar Irkoy war baaba no, war ga baa a g'ay, zama Irkoy do ay hun ka kaa. Ya na kaa nd'ay boŋ, nga k'ay samba. Macin se war s'ay deena šenno bay? Zama war si hin ka maa ay šenno se. War, war hun war baaba ga kaŋ ti Ibiliisi. War baaba boonawey no war ga baa war m'i tee. Wo-din, za sintino ga boro wiikaw no. A si kay cimo ra, zama cimi si a kone. Waati kaŋ a ga taari, nga boŋ hayey ga a goo, zama taari harkaw no, taaray baaba no. A gay, haya kaŋ se ay ga cimo har, woo se war si naanay a gay. War ra, may ma kay ka cebe kaŋ ay na zunubu tee? Nda ay ga cimo har, macin se war, war si naanay a gay? Irkoy boro ga haŋajer Irkoy šenney se. Woo se war si haŋajer, zama war manti Irkoy boro. Alyahuudey na Isa zaabi ka nee: Manti cimi no ir n'a har kaŋ ir nee kaŋ Samari boro ti ni, ganji goo ni ra? Isa zaabi ka nee: A gay, ganji si ay ra. Ay Baaba Irkoy no ay g'a beerandi, war, war g'ay kaynandi. A gay, manti ay boŋ darza no ay g'a ceeci. Boro goo no kaŋ g'a ceeci ya ne, a ga ciiti. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, boro kaŋ n'ay šenno dii, šikka si, bora si dii buuyaŋ hala abada. Alyahuudey nee a se: Sohõ ir bay kaŋ ganji goo ni ra. Ibrahima nda annabey buu, nga no ni ga nee, boro kaŋ n'ay šenno dii, sikka si a si buuyaŋ taba hala abada. A disi ni, nin ka bisa ir baaba Ibrahima kaŋ buu, annabey mo buu, ni ti may? Isa zaabi ka nee: Nda a gar ya m'ay boŋ darzandi, ay darza ti yaada. Ay Baaba no m'ay darzandi, nga kaŋ war, war nee, nga ti ir Koyo. War s'a bay, a gay binde g'a bay. Nda ay ne ay s'a bay, ay ga hima nda war taari harkaw. Amma ay g'a bay, de ay ga nga šenno dii. War baaba Ibrahima bino kan nda kaŋ ga dii ay zaaro. A dii a mo, a ɲaali. Alyahuudey nee a se: N sinda jiiri 50 jina, amma n dii Ibrahima? Isa nee i se: Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, za Ibrahima mana hayandi, a gay ti a ga bara. Woo ga, i na tondiyaŋ zaa ka nee ngi m'a cataw nd'ey. Amma Isa tugu ka fatta Irkoy hugu beero ra. Kaŋ Isa ga bisa, a dii boro foo kaŋ hayandi nda danawtaray. Nga taalibey n'a hãa ka nee: Rabbi, may ka zunubu tee, bora woo wala nga hayragey, kaŋ se a hayandi nda danawtaray? Isa zaabi ka nee: Manti woo wala nga hayragey ka zunubu tee se, amma a nka tendi hala Irkoy hino ma bangay a ga. ir. A tilassu ir ma bora kaŋ n'ay samba te goyey goy, kul nda hinne zaaro no. Cijno ga kaa kaŋ ra boro kul si hin ka goy. Kul hinne ay go aduɲɲa ra, a g'ay ti aduɲɲa gaayo. Kaŋ a na hayey wey har ka ben, a tufa labo ra, a na labu diibi nda nga meeharo. A na dana moɲey yoo nda labo. A nee a se: Koy, ma ɲumay bango ra kaŋ se i ga nee Siluwe, kaŋ maana ti Dontoka. A koy, a ɲumay, a yee kate a ga dii. Nga taalamey nda borey kaŋ bay ka dii a waato kaŋ a ga te gariibu nee: Manti wo da ka cindi ka goro ka gariibu? Boro fooyaŋ ga nee nga no, afooyaŋ ga nee abada, a ma hima nd'a. A nee a g'ay hunday no. I nee a se: Adiši, taka fo na ni moɲey feera? A n'i zaabi ka nee: Bora kaŋ maaɲo ti Isa, ka labu diibi k'ay moɲey yon, ka nee ya ne: Koy Siluwe, ma ɲumay. Ay koy, ay ɲumay, ay dii. I nee a se: Man ra a go? A nee: Ay si bay. I na aro kaŋ cindi ka dana ka koy Fariziyeŋey do. Wo gar hunanzam zaari hane no, Isa na labu diibi ka aro moɲey feeri. Fariziyeŋey mo yee k'a hãa wala taka fo nda a dii. A nee i se: Labu no a n'a diibi k'a daŋ ay moɲey ga, ay ɲumay, ay dii. Fariziyeŋey ra boroyaŋ nee: Bora wo mana hun Irkoy do, zama a si hunanzam zaaro kayandi. De afooyaŋ ga nee: Taka fo nda adamize zunubante ga hin ka tammaasa kayfantey wey dumi te? Fay-fayyaŋ furo i game. I yee koyne ka nee dana se: De ni, macin no ni nee a ga, ni kaŋ a na ni moɲey feeri? A nee: Annabi no. Alyahudey mana naanay kaŋ a cindi ka te danaw jina a dii, hala waato kaŋ i na dana kaŋ dii hayragay cee ka te. I n'i hãa ka nee: War ize aro ti wo kaŋ war ga nee hayandi a ga dana? Taka fo a ga dii sohõ? Nga hayragay zaabi ka nee: Ir ga bay kaŋ ir ize aro ti wo, a hayandi mo a ga dana. Amma taka kaŋ nda a dii sohõ, wala bora kaŋ n'a moɲey feeri, ir hundey s'a bay. W'a hãa, aru beeri no, a ga hin ka šelaŋ nga boŋ maaɲo ga. Wey ti hayey kaŋ hayragey n'i har, zama i ga humbur Alyahudey. Haya kaŋ se Alyahudey hin ka waafaku kaŋ nda boro nee nga deene boŋo ga Almasihu no, i ga bora kaa marga hugo ra. Wo se nga hayragey nee: Aru beeri no, w'a hãa. Ngi ce hinkanto, i ciya bora se kaŋ cindi ka dana, i nee a se: Irkoy beerandi ka cimo har. Ir ga bay kaŋ bora din zunubante no. A zaabi ka nee: Nda zunubante no, ay si bay. Haya fo ay g'a bay, kaŋ ti ay cindi ka dana, Sohõ ay ga dii. I nee a se: Macin no a n'a tee ma ne, taka foo nda na ni moɲey feeri? A n'i zaabi ka nee: Ay n'a har war se ka bisa. War mana haŋajeryane. Macin se war ga baa war ma maa koyne? War mo ma baa war ma tee nga taalibey? I n'a wow ka nee: Ni ti nga taalibi. Ir, ir manti kala Musa taalibey. Ir, ir ga bay kaŋ Musa se Irkoy šelaŋ, amma wo, ir si bay nangu kaŋ ra a hun. Aro zaabi ka nee i se: Wo ti boŋhaway, kaŋ war si nongo bay kaŋ ra a hun, amma a n'ay moɲey feeri. Ir ga bay kaŋ Irkoy si haŋajer zunubante se, amma boro kaŋ ga hambur'a, de a ga nga ibaayo tee, bora din se a ga haŋajer. Abada, ir mana bay ka maa boro kaŋ hayandi a ga dana, moɲey ma feer'a. Nda a gar bora wo, nka mana hun Irkoy do, a si hin ka baffoo tee. I n'a zaabi ka nee: Ni kul mana hayandi kala zunubu ra, de nga no ni no m'ir cawandi. I n'a warra taray. Isa maa kaŋ i na aro warra taray, a n'a kubay, a nee a se: Ni, ni ga naanay bora kaŋ ti Adamize wala? A n'a zaabi ka nee: May no, ay Koyo, hala ya naanay a? Isa nee a se: Ni dii a, bora kaŋ go ma šelaŋ ni bande no. A nee: Ay naanay, ay Koyo. A sujudu Isa jine. Isa nee: Ciitiyaŋ se a gay ay kaa aduɲɲa ra, hala borey kaŋ si dii ma dii, wey kaŋ ga dii ma tee danaw. Fariziyanyaŋ kaŋ go jaro ga maa hayey wey, i nee a se: Ir mo, danawyaŋ ti ir wala? Isa nee i se: Nda a gar danawyaŋ ti war, zunubi si duwandi war ra. Amma sohõ war ga nee: Ir ga dii. War zunubo ga cindi. Isa nee: Nda cimi-cimo ne kaŋ ay ga har war se, boro kaŋ mana huru nda feejey kalo miɲo, a sar ka huru nda nongu foo, bora din zay no, komakaw no. Amma boro kaŋ huru nda kalo miɲo, nga ti feejey kurkaa. Bora wo, kalo miɲo hawgaykaa ga feeri a se, feejey ga maa jindo. Nga boŋ feejey, a g'i cee nda maaɲey, de a g'i kaa koy taray. Waati kaŋ a na nga waney kul fattandi, a ga dira i jine, de feejey ga hang'a, zama i ga jindo bay. Yaw, šikka si i si hang'a, amma i ma zuru a ga, zama i si yawey jindey bay. Isa na filayaasiyanta wo har i se, amma i mana faham haya kaŋ ti wo kaŋ ga a šelaŋ i se. Isa nee koyne: Nda cimi, cimo ne kaŋ ay ga har war se, kaŋ a gay, a gay ti feejey kalo miɲo. Borey kul kaŋ kaa ay jine, zayyaŋ nda komakawyaŋ no. Feejey mana haŋajer i se. A gay, a gay ti kalo miɲo. Boro kaŋ huru nda a gay, a ga hallasi, a ga huru, a ga fatta, de a ga du kurdo. Zayo si kaa haya kul se kala nga ma zay, ka jinde kaa, k'i halaci. A gay, ay kaa hala i ma du hunayaŋ, i ma du a nda baayaŋ. A gay, a gay ti kurkaw henna. Kurkaw henna ga nga hundo no buuyaŋ se feejey sabbu se. Bora kaŋ ga goy banaw hinne se, kaŋ manti kurkaw, a si feejey may. A ga dii ganji hanšo ga kaa, a ga feejey naŋ ka zuru. Ganji hanšo g'i haamay, a g'i say. Bora ga zuru, zama banaw dee se a ga goy, a si huzu nda feejey. A gay, a gay ti kurkaw henna. Ay g'ay waney bay, ay waney mo g'ay bay. Sanda taka kaŋ nda Baaba Irkoy g'ay bay, a gay da mo ga Baaba Irkoy bay. Ay g'ay hundo no buuyaŋ se feejey sabbu se. Ay gonda feejiyaŋ kaŋ si kalo wo ra. Wey din mo, kala ya kat'ey. I ga maa ay jindo, i ga tee kuru fo, kurkaw fo. Wo se Baaba Irkoy ga baa a gay, zama a gay, ay g'ay hundo no buuyaŋ se, hala ya yee ka du a. Boro kul s'a kaa ay ra, a gay hunday no m'a no nda ay boŋ. Ay gonda hini k'a nondi, ay gonda hini ka yee k'a zaa. Wo ti yaamaro kaŋ ay du a ay Baaba Irkoy ga. Fayfayyaŋ yee koyne ka huru Alyahuudey game šenney wey maaganda se. Boro booboyaŋ i ra nee: Ganji bara ra, a ma hollo. Cin se war ga hangan jare a se. Afooyaŋ ne: Šenney wey manti boro kaŋ ra ganji go šenney. Ganji ga hin ka danawyaŋ moɲey feeri wala? Waato wo, Irkoy hugu beero yeetiye no jara ga, Irkoy se jingaro no Žerizalem ra. Jeewu waati no. Isa go ma dira-dira Suleymana galiya ra, kaŋ go Irkoy hugu beero ra. Alyahudey n'a kubi k'a bere, de i ne a se: Waati fo no ng'ir lakkaley k'a kulba? Nda ni, ni ti Almasihu, a har ir se kaaray. Isa n'i zaabi ka ne: Ay n'a har war se, war si naanay. Teegoyey kaŋ agay ay n'i tee ay Baaba Irkoy maaɲo ga, ngi no ma seedetaray tee ay ga. Amma war, war mana naanay, zama war si ay feejey ra, sanda taka kaŋ nda ay n'a har war se. Ay feejey ga maa ay jindo se, agay ay g'i bay, de i ga hanga agay. Agay ay g'i no hunayaŋ abadanta, šikka si kaŋ i si halaci abada, de boro s'i kom k'i kaa ay kabo ra. Ay Baaba Irkoy kaŋ n'i no ay ne bisa haya kul, de mo boro kul si hin k'i kom k'i kaa Baaba Irkoy kabo ra. Agay nda Baaba Irkoy, ir ti affo. Alyahudey yee koyne ka tondi zaa ka ne ngi m'a warra nd'a k'a wii. Isa na šenno zaa ka ne i se: Teegoy henna booboyaŋ ay n'i cebe war se kaŋ hun ay Baaba Irkoy do. Teegoy fo se war ga tondi k'ay warra k'ay wii? Alyahudey n'a zaabi ka ne: Manti teegoy henney se ir ga tondi ka ni warra ka ni wii, amma Irkoy wowyano se. Zama ni kaŋ ti Adamize ga ni boŋ tee Irkoy. Isa n'i zaabi ka ne: A mana hantumandi war ra šariya ra ka ne, agay hunday ne, koyyaŋ ti war? Nda a ne borey se koyyaŋ, kaŋ Irkoy me šenno kaa i se, de Citaabo si hin ka tuusandi. Bora kaŋ Baaba Irkoy n'a jisandi jara ga nga boŋ se k'a samba adduɲɲa ra, war, war ne, ni mma Irkoy wow, zama ay ne, Irkoy Iz'aro ti agay. Nda ay si ay Baaba Irkoy teegoyey tee, war ma si naanay agay. Amma nda ay g'i tee, ba nda war si naanay agay, wa naanay teegoyey. Hala war ma bay, war ma faham kaŋ Baaba Irkoy go ay ra, ay go Baaba Irkoy ra. Wo banda ga, i ceeci k'a dii koyne, amma a hun i ra. A koy koyne Jurden isa se banda, nango kaŋ ra Yehiya bay ka borey batize, a cindi no-din. Boro boobo koy a do, i ne: Yehiya mana tammaasa kayfanta kul te, amma haya kul kaŋ a n'a har aro wo ga ti cimi. Boro boobo naanay a no-din. Aru fo kaŋ maaɲo ti Lazar, a cindi ka wirci. Betani boro no kaŋ ti Maryama nda Mart nga woymaakoy ra. Maryama kaŋ n'ir Koyo yon nda turaari kaŋ ga himbire ka cawey tuusu, nga no nga arma Lazar wirci. Woymey samba Isa do ka ne: Ir Koyo, nga ne ni baaka ga wirci. Kaŋ Isa maa wo, a ne: Wo manti buuyaŋ wirci, amma Irkoy darza se a go, hala Irkoy Iz'aro ma darzandi wo ra. A gar Isa ga ba Mart nda nga woyma Maryama nda Lazar. Waato kaŋ a maa kaŋ a ga wirci, a cindi nango kaŋ ra a go ka jirbi hinka te koyne. Wo banda ga, a du ka ne taalibey se: Ir ma koy koyne Žude. Taalibey ne a se: Rabbi, sohõ da Alyahudey ceeci ka tondi ka ni warra ka ni wii, de nga koy no-din koyne. Isa zaabi ka ne: Manti guuru 12 bara zaari ra? Boro kaŋ ga dira zaaro ra, a si kati, zama a ga di adduɲɲa wo gaayo. Amma boro kaŋ ga dira cijino ra, a ga kati, zama gaayo si a ra. Wo no Isa n'a har. Wo banda ga a ne i se: Lazar, ir cero, nka jirbi, amma ay ga koy, hala y'a tunandi jirbo ra. Wo se taalibey ne a se: Ir Koyo, nda nka jirbi, a ga hallasi. Isa mana šelaŋ kala Lazar buuyano ga, amma i mma ne kala hunanzamay jirbi ga a go. Waato din Isa ne i se kaaray: Lazar buu. A kaniya ne war maagandey se kaŋ ay si no-din, hala war ma duu ka naanay, amma ir ma koy a do. Toma kaŋ se i ga ne Taway ne taalibey cindey se: Ir mo ma koy hala ir ma buu a bande. Waato kaŋ Isa koy, a gar Lazar go saara ra za jirbi taaci. Betani ga maan Žerizalem, kilometer 3 cine bara gamey ra. Alyahudey ra, boro boobo kaa Mart nda Maryama do ka fondi i se nda ngi arma buuro. Waato kaŋ Mart maa kaŋ Isa go ma kaa, a koy a kubay, amma Maryama goro hugey do. Mart ne Isa se: Ay Koyo, nda a gar ni mma bara ne, ag arma si buu. Amma baa sohõ nda hunday, ay ga bay kaŋ haya kulu kaŋ n'a wiri Irkoy ga, Irkoy g'a no ma ne. Isa ne a se: Ni arma ga tun. Mart ne a se: Ay ga bay kaŋ a ga tun zaari kora tunyano hane. Isa ne a se: Agay, agay ti tunyano nda hunaro. Boro kaŋ ga naanay agay, baa nda a buu, a ga huna. Baa hunanta kulu kaŋ ga naanay agay, sikka si a si buu abada. N'ga naanay wo wala? A ne a se: Ayyo, ay Koyo, agay, ay ga naanay kaŋ ni ti Almasihu, Irkoy Izaro, kaŋ ga kaa adduɲɲa ra. Kaŋ Mart na wo har ka ben, a koy nga wayma Maryama do k'a ce tuguyaŋ ra ka ne: Alfaga go ne, a ga ciya ma ne. Za a maa ra, a tun nda cahãyaŋ ka koy a do. Isa mana to kate koyra ra jina, a si kala nango kaŋ ra Mart n'a kubay. Waato kaŋ Alyahudey kaŋ kaa Maryama hugo ra ka fondi di kaŋ a cahã ka tun ka fatta, i haŋa, zama i mma hongu kaŋ a mma koy saara do ka hẽ. Kaŋ Maryama to nango kaŋ ra Isa go, a di a, a sujudu a jine cawey cire ka ne a se: Ay Koyo, nda a gar ni mma bara ne, ag arma si buu. Kaŋ Isa di a ga hẽ, Alyahudey kaŋ kaa a bande mo ga hẽ, a futu nga bino ra, a maray. A ne: Man ra war n'a daŋ? I ne a se: Ir Koyo, kaa ka di. Isa mundawey do. Alyahudey ne: Guna taka kaŋ nda a ga baga. Affooyaŋ i ra ne: Manti nga ka dana moɲey feeri, a mana taka te kaŋ ra wo mo ma si buu wala? Isa ye koyne ka futu nda kune here ka koy saara do. Guusu no, de tondi no ma miɲo daabu. Isa ne: Wa tondo kaa. Buka wayma kaŋ ti Mart ne a se: Ay Koyo, a na hew za, zama jirbi taacanto ra a go. Isa ne a se: Ay mana ne ma ne kaŋ nda n'naanay n'ga di Irkoy darza? I na tondoo kaa. Isa na nga boŋo jer beene, a ne: Baaba Irkoy, ay ga albarka te ma ne, zama ni na haŋajeryaney. Agay, ay ga bay kaŋ waati kul n'ga haŋajeryaney. Amma alžamaa kaŋ g'ay kuubi k'ay bere maa ganda se ay šelaŋ, hala i ma naanay kaŋ ni k'ay samba. Kaŋ a na hayey wey har ka ben, a na jinde jer ka kaati ka ne: Lazar, fatta ka te. Buuka tun ka fatta. Cawey nda kabey ga haawa nda kasance, ndumo ga guma nda šukka. Isa ne i se: W'a feeri, war m'a naŋ a ma koy. Alyahudey ra, boro booboyaŋ kaŋ kaa Maryama do, kaŋ yaŋ dii hayey kaŋ Isa n'i te, i naanay a. Afooyaŋ i ra koy Fariziyeŋey do ka hayey har i se kaŋ Isa n'i te. Wo ga, sargari jolkey jine borey nda Fariziyeŋey na hoyraykey margaroo gorandi ka ne: Macin no ir g'a te, zama boraa wo ga tammaasa kayfanta boobo te? D'ir n'a naŋ taka wo, boro kul ga kaa ka naanay a, Rom borey ga kaa k'ir dogo nd'ir gandaa taa. Affo i ra kaŋ se i ga ne Kayif, jiiroo din sargari jolkey jine boraa no, a ne i se: War, war si hay kul bay. War si laasaabu kaŋ boro folloku ma buu jamaa dogoo ra, baa war se gandaa kul ma halaci. Instead of having the whole nation destroyed? A mana wo har nda nga boŋ, nga ti sargari jolkey jine boraa jiiroo din, a nka annabitaray te ka bayrandi kaŋ Isa ga hima ka buu gandaa se, de manti gandaa hinne se, amma ka Irkoy izey mo kaŋ say-say marga k'i te affo. Za hanoo din, i kayandi kaŋ ngi g'a wii. Wo se, Isa si yee ka dira Alyahudey game ra i ma dii nga. A mooru no-din ka koy laamaa kaŋ ga man saajo, koyraa ra kaŋ se i ga ne Efrayim. A cindi no-din, nga nda nga taalibey. Alyahudey borcintaraa jingaroo man, boro boobo hun gandaa ra ka zigi ka koy Žerizalem ka ngi boŋ henanandi, za jingaroo mana too. I ga Isa ceeci, de i ga ne cere se Irkoy huguberoo ra: Macin no war ne? Šikka si kaŋ a si kaa jingaroo ra, wala? Wo gar, sargari jolkey jine borey nda Fariziyeŋey na yaamar no kaŋ boro kaŋ na nongoo bay kaŋ ra a go m'a har, hala ngi m'a dii. A cindi jirbi 6 borcintaraa jingaroo ma te, kaŋ Isa koy Betani, nongo kaŋ ra Lazar, kaŋ a n'a tunandi bukawey ra go. I na hawray te a se no-din. Mart ga alhaadimay. Lazar go borey ra kaŋ ga goro ŋaa dogoo ra Isa bande. Maryama na liitar jare turaari alhakiika hay 100 kaŋ se i ga ne naar, ka Isa cawey yon. A na nga himbirey ka cawey tuusu. Hugoo too nda turaaroo hewoo. Judas Iskariyot, taalibey affo kaŋ ga kaa k'a nondi ne: Cin se turaaroo wo mana neerandi nzorfu kaaray tamma boŋ 300 ka nondi talkey se? Manti a malhuzun talkey se, nga se a na wo har, amma zay no, nga ti nooroo talfikaa. A ga haya zaa kaŋ huru a ra. Wo se Isa ne: A naŋ, a m'a jisi ay suturayano zaaroo se. War nda talkey no waati kul, amma agay si cindi war bande waati kul. Alyahudey ra, jama beeri bay kaŋ Isa go no-din. Manti Isa hinne se i kaa, amma hala ngi ma di Lazar mo, kaŋ a n'a tunandi bukawey ra. Sargay juwalkey jine borey kayandi kaŋ ngi ga Lazar mo wii, zama nga maa ganda se boro boobo mooru Alyahudey ka naanay Isa. Subaa ra, waato kaŋ alžamaa beeroo kaŋ kaa jingaroo ra maa kaŋ Isa ga kaa Žerizalem, i na teenay ɲaa kabayaŋ zaa ka fatta k'a kubay. I ga kaati ka ne: Hozaana! Albarka ma huru boraa ra kaŋ go kaa Ir Koyoo maaɲoo ga, kaŋ ti Izirayel Kokoyoo. Isa duu farkayze foo, a goro a ga, sanda taka kaŋ nda a hantumandi Citaaboo ra ka ne: Ma si hunburu, Siyoŋ koyra ize woyoo, nga ne, ni Kokoyoo ga kaa. A go ma goro farka woy nga izoo ga. Hayey wey, nga taalibey mana faham i se jina. Amma waato kaŋ Isa jeerandi, i hongu kaŋ a hantumandi a ga, de mo ngi n'i tee a se. Alžamaa kaŋ go Isa bande, waato kaŋ a na Lazar cee k'a fattandi saaraa ra, k'a tunandi bukawey ra, na seedetaray tee. Wo se alžamaa n'a kubay, zama i maa kaŋ a na tammaasa kayfanta wo tee. Fariziyeŋey ne cere se: War ga dii kaŋ war si duu baa foo. Nga ne, aduɲɲa kul koy a bande. Garekiyaŋ go borey ra kaŋ žigi ka koy sujudu jingaroo ra. I koy Filip do, kaŋ ti Betsayda kaŋ go Galile boro, k'a wiri a ga ka ne: Ir koyoo, ir ga baa ir ma dii Isa. Filip koy a har Andere se jina. Andere nda Filip koy a har Isa se. Isa n'i zaabi ka ne: Waatoo kaa kaŋ ra boraa kaŋ tee Adamize ga jeerandi. Nda cimi, cimoo ne kaŋ ay ga har war se, nda alkama gurumboo mana kaŋ laboo ra ka buu, a ga cindi nga foo. Amma nda a buu, a ga ize boobo hay. Boro kaŋ ga baa nga hundoo ga a mursu. Boro kaŋ konna nga hundoo aduɲɲa wo ra, a nk'a gaabu hunayaŋ abadanta se. Boro kaŋ ga alhaadimay ya ne, kala a ma hanga agay. De mo nongu kaŋ ra a gay, ay go nga ra, ay tamoo mo go. Boro kaŋ ga alhaadimay ya ne, Baaba Irkoy ga a beerandi. Sohõ ay binoo g'ay maray. Cin no ay ga ne: Baaba Irkoy, ay hallasi waatoo wo ra. Amma woode se ay kaa alwaato wo ra. Baaba Irkoy, ni maaɲo daržandi.» Jinde fo hun beena ra ka ne: «Ay n'a daržandi, ay g'a daržandi koyne.» Jamaa kaŋ ga kay no-din kaŋ maa, ne kaŋ beena jinjiɲano no. Afooyaŋ ne: «Almalayka ka šelaŋ a se.» Isa zaabi ka ne: «Manti a gay se jindo wo fatta, amma war maagandi a se. Sohõ no aduɲɲa wo ciito ga te. Sohõ aduɲɲa wo boŋkoyno ga warrandi taray. Agay, waati kaŋ ay jeerandi labo ga, ay ga borey kulu cendi kate ay ga.» A nka wo har ka cabe buuyano kaŋ nda nga ga hima ka buu. Aljamaa n'a zaabi ka ne: «Iri nka maa ašariya ra kaŋ Almasihu ga duumi hala abada. De taka fo ra nga ne kala bora kaŋ ti Adamize ma jeerandi? May ti bora kaŋ ti Adamize wo?» Isa ne i se: «Gaayo go war game waati kayna koyne. Hala de war gonda gaayi, wa dira a ra, kuba ma si koy hin war. Boro kaŋ ga dira kuba ra si bay nangu kaŋ ra nga ga koy. Hala de gaayo go war do, wa naanay gaayo, hala war ma te gaayi izeyaŋ.» Kaŋ Isa na wey har, a mooru ka koy tugu i se. Tammaasakay fantey kulu kaŋ a n'i te i jine, i mana naanay a, hala haya kaŋ annabi Ezayi n'a har ma tabati. A ne: «Ir Koyo, may ka naanay ir šenno? May se ir Koyo hino bayrandi?» Wo se i si hin ka naanay, zama Ezayi ye koyne ka ne: «Irkoy na moɲey danandi, a na biney šendandi, hala moɲey ma si du ka di, biney ma si faham. Irkoy ne, i ma si koy tuubi y'i no baani.» Ezayi na wo har, zama a nka di Isa darža, a šelaŋ a ga. Wo kulu, baa jine borey ra, boro boobo naanay a. Amma Fariziyeŋey maagandi a se, i si ngi boŋ bangandi, i ma si koy ngi gaaray marga hugo ra. Zama i ga ba adamizey ma ngi no darža ka bisa Irkoy wano. Isa kaati ka ne: «Boro kaŋ ga naanay agay, manti agay no a naanay a, amma bora kaŋ n'ay samba no a naanay a. Boro kaŋ di agay, bora kaŋ n'ay samba no a di a. Agay, ay kaa aduɲɲa ra sanda gaayi, hala boro kulu kaŋ ga naanay agay ma si cindi kuba ra. Boro kaŋ maa ay šenney, a mana gaabi i ga, manti agay no m'a ciiti, zama ay mana kaa hala ay aduɲɲa ciiti, amma ay nka kaa ka aduɲɲa hallasi. Boro kaŋ wanji ay ga, a mana yadda ay šenney ga, a gonda nga ciitika. Šenno kaŋ ay n'a har no m'a ciiti zaari kora hane. Zama ay na šelaŋ nd'ay boŋ, amma Baaba Irkoy kaŋ n'ay samba hunday k'ay no yaamaro wo kaŋ ay g'a har nda wo kaŋ ga ay ga šelaŋ. Ay ga bay mo kaŋ nga yaamaro ti hunayaŋ abadanta. Wo se hayey kaŋ ay g'i har, ay g'i har sanda taka kaŋ nda Baaba Irkoy n'i har ya ne.» Za borjintara jingaro mana to, Isa ga bay kaŋ nga waato kaa ka hun aduɲɲa wo ra ka koy Baaba Irkoy do. A ba nga borey kaŋ go aduɲɲa ra, a ba ngey hala nangu kaŋ ga a si bisa. Jesus and his disciples were at supper. Hawra ga, Ibilisi daŋ ka ben Judas, Simon Iskariyot iz'aro bino ra, a m'a nondi. Isa kaŋ ga bay kaŋ Baaba Irkoy na hayey kulu daŋ nga kabo ra, a bay mo kaŋ Irkoy do nga hun, Irkoy do nga ga koy. A tun hawra ga, a na nga darboyey kaa k'i jisi ka zaara zaa ka gama haw. Wo banda ga, a na hari doori tu ra ka du ka taalibey cewey ɲumay k'i tuusu nda zaara ka nga gamo haw. Kaŋ a to Siman Piyer ga, a ne a se: «Ay Koyo, ni no m'ay cewey ɲumay?» Isa n'a zaabi ka ne: «Haya kaŋ a gay ay go m'a te, ni si maan a bay sohõ da, amma wo banda ga n'ga kaa ka faham a se.» Piyer ne a se: «Abada n's'ay cewey ɲumay.» Isa n'a zaabi ka ne: «D'ay mana ni ɲumay, ni si nd'ay do baa.» Simon Piyer ne a se: «Ay Koyo, manti ay cewey hinne, amma ay kabey nd'ay boŋo mo.» Isa ne a se: «Boro kaŋ ɲumay ka ben si to kala ce ɲumayyaŋ hinne ga, za nga kulu no ma henan. War, war henan.» Amma manti war kulu. A ga bora bay kaŋ g'a nondi, wo se a ne manti war kulu no ma henan. Kaŋ a na ngi cewey ɲumay ka ben, a na nga darbawey zaa, a goro ŋaadago ra koyne, a ne i se: «War faham wo kaŋ ay n'a te war se wala? War, war ga ne ya ne Alfaga nda Koy. War šelaŋ ka boori, zama nga ti a gay. Nda gay ay na war cewey ɲumay, a gay kaŋ ti Koy nda Alfaga, war mo war ga hima ka cere ce ɲumay. Zama himakasinay no kaŋ ay n'a noo war se, hala taka kaŋ ay n'a te war se, war mo m'a te. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se: tam si bisa nga koyo, diyaw mo si bisa bora kaŋ n'a samba. Nda war ga hayey wey bay, war ga du gomni nda war g'i te. Manti war kulu ga ay go. A gay, ay ga borey bay kaŋ ay n'i suuba. Amma hala Citaabo šenno ma tabati kaŋ ne: Bora kaŋ go matakula ŋaa ay bande, bere ay ga k'ay tafa. Za sohõ ay g'a har war se, za wo mana te, hala waati kaŋ a te, war ma naanay kaŋ a gay ti a ga bara. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se: boro kaŋ na diya di kaŋ ay g'a samba, bora n'ay di. Boro kaŋ n'ay di, a na bora kaŋ n'ay samba di. Kaŋ Isa na hayey wey har ka ben, bino marg, a ne kaari: Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, war affo g'ay nondi. Taalibey na cere guna-guna, i si bay boro kaŋ ga a go. Nga taalibey affo, wo kaŋ Isa ga ba ga, go ŋaadago ra, Isa gandey here. Simon Piyer na kabe ka šelaŋ a se a ma hã boro kaŋ ga Isa go. Taaliboo din bere Isa ganday here, a nee a se: «Ay Koyoo, may no?» Isa zaabi ka nee: «Boraa ti woo kaŋ se ay ga takula dumbaa sufa k'a noo.» Kaŋ a na dumboo sufa, a n'a zaa k'a noo Judas, Simoŋ Iskariyot iz'aroo se. Za takula dumboo nondi, nga no Ibilisi huru Judas ra. Isa nee a se: «Hayaa kaŋ g'a tee, a tee nda cahãyaŋ.» Woo borey kul kaŋ goo ŋaadogoo ra mana faham haya kaŋ se a na woo har a se. Haya kaŋ se Judas ti nooroo talfikaa, woo se boro fooyaŋ ga hongu kaŋ Isa nka nee a se kaŋ a ma koy hayey day kaŋ ga ngi ga too jingaroo se, wala a nka nee a se kaŋ a ma miskiiney noo haya. A na takulaa dumboo taa, a fatta dogoo din da. Cijinoo too. Waatoo kaŋ Judas fatta, Isa nee: «Sohõ boraa kaŋ tee Adamize jeerandi, Irkoy jeerandi a ra. Nda Irkoy jeerandi a ra, Irkoy mo g'a jeerandi nga boŋ ra, a g'a jeerandi sohõ da. Ay zankey, ay goo war bande alwaati kayna koyne. War g'ay ceeci, de sanata kaŋ da ay n'a har Alyahudey se ka nee: Nongoo kaŋ ra ay ga koy, war si hin ka koy a ra. War mo, ay g'a har war se sohõ. Ay ga war noo yaamar taaga, kaŋ ti war ma baa cere sanata kaŋ da ay baa war. War mo ma baa cere. Woo ra borey kul ga bay kaŋ ay taalibey ti war, nda war gonda baji cere se.» Simoŋ Piyer nee a se: «Ay Koyoo, man ra n'ga koy?» Isa zaabi ka nee a se: «Nongoo kaŋ ra ay ga koy, sohõ n'si hin ka hanga gay. Amma n'ga kaa ka hanga gay waati tana.» Piyer nee a se: «Ay Koyoo, macin se ay si hin ka hanga ni sohõ da? Ay g'ay hundoo noo buuyaŋ se ni maaganda se.» Isa zaabi ka nee: «N'ga ni hundoo noo buuyaŋ se ay maaganda se? Nda cimi, cimoo ne kaŋ ay ga har ma ne, sikka si, gorgaa si ciya kaŋ g'ay yankar ce hinza.» Isa nee i se: «War biney ma si hasara. Wa naanay Irkoy, war ma naanay a gay mo. Gorodo boobo goo ay Baaba Irkoy hugoo ra. Nda a gar manti cimi no, ay ga nee war se ay ga do hanse war se wala? De waati kaŋ ay koy, ay ga do hanse war se, ay ga yee kate, ay ga war zaa ay bande, hala nongu kaŋ ra a gay ay goo, war mo ma bara a ra. Nongoo kaŋ ra a gay ay ga koy, war ga nga fondaa bay.» Toma nee a se: «Ay Koyoo, ir si nongoo bay kaŋ ra n'ga koy. Taka fonda ir ga nga fondaa bay?» Isa nee a se: «A gay ti fondaa nda cimoo nda hunaroo. Boro kul si too Baaba Irkoy do nda manti nda a gay. Nda war n'ay bay, war g'ay Baaba Irkoy mo bay. Za sohõ war g'a bay, war di a.» Filip nee a se: «Ay Koyoo, Baaba Irkoy cabe ir se, a ga wasa ir se.» Isa nee a se: «Alwaatoo kul kaŋ ay n'a tee war bande, man'ay bay, Filip? Boro kaŋ di a gay, a di Baaba Irkoy. Taka fo n'ga nee: Baaba Irkoy cabe ir se? Mana naanay kaŋ a gay ay goo Baaba Irkoy ra, Baaba Irkoy goo ay ra? Šenney wey kaŋ ay g'i har war se, ay s'i har nda ay boŋ. Baaba Irkoy kaŋ ga duumi ay ra no ma nga teegoyey tee. Wa naanay a gay kaŋ ay goo Baaba Irkoy ra, Baaba Irkoy mo goo ay ra, wala war ma naanay teegoyey wey sabbu se. Nda cimi, cimoo ne kaŋ ay g'a har war se, boro kaŋ ga naanay a gay, Teegoyey mo kaŋ ay g'i te, a g'i te. Koyne mo, a ga haya yaŋ te kaŋ bisa wey, zama a gay ay ga koy Baaba Irkoy do. De mo, haya kulu kaŋ war n'a ŋaaray ay maaɲo ga, ay g'a te, hala Baaba Irkoy ma jeerandi Izaaro ra. Nda war na haya wir ay ga ay maaɲo ga, a gay ay g'a te. Nda war ga ba a gay, war g'ay yaamarey dii. De a gay, ay ga Baaba Irkoy ŋaaray, a ma war no Faabakaw tana, hala a ma cindi war bande abada. Nga ti Hundi cimikoy no, kaŋ aduɲɲa si hin ka du a, zama a si di a, a s'a bay. War, war g'a bay, zama a cindi war bande, a ga kaa ka bara war ra. Ay si war naŋ sanda alyatim yaŋ, ay go ka war do. Ne nda kayna aduɲɲa si di agay koyne, amma war, war ga di agay, zama a gay ay ga huna, war mo, war ga huna. Hano din, war ga bay kaŋ ay go ay Baaba Irkoy ra, de war, war go ay ra, a gay ay go war ra. Boro kaŋ kone ay yaamarey go, de a n'i dii, nga no ma ba agay. Boro kaŋ ga ba agay, ay Baaba Irkoy ga ba bora, ay ga ba ga, de agay hunday g'ay boŋ bayrandi a se. Jude, kaŋ manti Iskariyot, ne a se: Ay Koyo, macin se ir se n'ga ba ma ni boŋ bayrandi, amma manti aduɲɲa se? Isa zaabi ka ne a se: Boro kaŋ ga ba agay, a g'ay šenno dii, ay Baaba Irkoy ga ba ga, ir ga koy a do, ir ga goro do te a do. Boro kaŋ si ba agay, a s'ay šenney dii. Šenno kaŋ war ga maa ra, manti agay wane nda, amma Baaba Irkoy kaŋ n'ay samba wane nda. Ay na hayey wey har war se, kaŋ ay cindi war bande. Faabaka kaŋ ti Hundi Henananta, kaŋ Baaba Irkoy g'a samba ay maaɲo ga, nga, a ga haya kulu cawandi war se. A ga war hongandi haya kulu kaŋ agay ay n'a har war se. Ay ga alaafiya cindandi war bande, ay ga war no aga alaafiya. Manti taka kaŋ nda aduɲɲa g'a no nda agay ay g'a no war se. War biney ma si hasara, i ma si jiti. War maa kaŋ agay ay ne war se: Ay ga koy, de ay go ka war do. Nda a gar war ga ba agay, war ga ɲaali nda kaŋ ay ga koy Baaba Irkoy do, zama Baaba Irkoy bisa agay. Sohõ ay na wo har war se za a mana te, hala waati kaŋ a te, war ma naanay. Ay si šenni boobo har war bande koyne, zama aduɲɲa boŋkoyno go ka. A si nd'ay ga hini kulu. Amma kala aduɲɲa ma bay kaŋ ay ga ba Baaba Irkoy, ay ga goy nda sanda taka kaŋ nda a n'ay yaamar. Wa tun, ir ma hun ne. Agay, agay ti alaneb ɲa cimo. Ay Baaba Irkoy ti alaneb faaro beerika. Tuuri kabe kulu kaŋ go ay ga kaŋ si ize te, a g'a dumbu, amma wey kaŋ ga ize te, a g'i henanandi, hala i ma ize te ka tonton. War, war henan ka ben, šenno kaŋ ay n'a har war se maaganda se. Wa duumi ay ra, agay, ay ga duumi war ra. Taka kaŋ nda tuuri kabe si hin ka ize te nda nga boŋ, nda manti a mma duumi alaneb ɲaŋo ga, taka din nda war mo, sanda tuuri kabe, war si hin ka ize kulu te, nda manti war nka duumi ay ra. Agay, agay ti alaneb ɲaŋo, war, war ti kabey. Boro kaŋ duumi ay ra, agay, ay ga duumi a ra, a ga ize boobo te, sanda tuuri kabe, zama bila agay war si hin ka haya kulu te. Boro kaŋ si duumi ay ra ga warrandi taray, a ga kogu sanda tuuri kabe. Wo banda ga, tuuri kabey ga margandi ka warrandi nuuna ra, de i ga ton. Nda war duumi ay ra, ay šenney duumi war ra, wa haya ŋaaray kaŋ war ga ba, a ga teendi war se. Wo ra, ay Baaba Irkoy ga jeerandi, war ma ize boobo te sanda tuuri kabe, war ma te ay taalibey. Taka kaŋ nda Baaba Irkoy ba agay, taka din nda, nda agay mo ba war. Wa duumi ay bajo ra. Nda war g'ay yaamarey dii, war duumi ay bajo ra, sanda taka kaŋ nda ay n'ay Baaba Irkoy yaamarey dii, de ay duumi nga bajo ra. Ay na hayey wey har war se, hala ay ɲaalo ma bara war ra, haya kulu ma s'a gaza. Ay yaamaro ne: war ma ba cere, sanda taka kaŋ nda ay ba war. Baji beeri si no kaŋ bisa boro ma nga hundo no buuyaŋ se nga cerey maaganda. Ay cerey ti war, nda war ga hayey te kaŋ ay g'i ka war yaamar. Ay si nee war se tam koyne, zama tam si haya bay kaŋ nga koyoo ga a tee. Ay nee war se ay carey, zama haya kul kaŋ ay maa ra ay Baaba Irkoy do, ay n'a bayrandi war se. Manti war k'ay suuba, amma a gay ka war suuba, ka war daŋ hala war ma koy, war ma hin ka izeyaŋ tee sanda tuuri kabe, war izey ma duumi, hala haya kaŋ war n'a wiri Baaba Irkoy ga ay maaɲoo ga, a m'a noo war se. Hayey wey nda ay na war yaamar hala war ma baa cere. Nda aduɲɲa konna war, war ma bay kaŋ a gay no a jin ka konna gay. Nda a gar aduɲɲa wane nda war, aduɲɲa ga baa borey kaŋ ti nga wone. Amma zama a si war may, de mo ay na war suuba ka war kaa a game, wo se a ga konna war. Wa hungu šennoo kaŋ ay n'a har war se kaŋ ti: Tam si bisa nga koyoo. Nda i n'ay gurzugay, i ga war mo gurzugay. Nda i n'ay šennoo dii, i ga war mo šennoo dii. Amma wey kul, i g'i tee war se ay maaɲoo sabbu se, zama i si bora bay kaŋ n'ay samba. Nda a gar yaŋ ka mana kaa ka šelaŋ i se, i si duu zunubu. Sohõ i si duu kobay ka nee ngi mana zunubu tee. Boro kaŋ konna gay, konna ay Baaba Irkoy mo. Nda a gar yaŋ ka mana teegoyey tee i jine kaŋ boro kul man'i tee, i si duu zunubu. Sohõ i dii ey, de i konna gay nda ay Baaba Irkoy. Amma wo tee hala šennoo kaŋ hantumandi ngi ašariyaa ra ma tabati kaŋ nee: I konna gay bila addalil. Waati kaŋ Faabakaa kaa, kaŋ ay g'a samba war se ka hun Baaba Irkoy do, nga ti Hundi Cimikoy no kaŋ ga hun Baaba Irkoy do, a ga seedetaray tee ay ga. War mo, war ga tee seede, zama za sintinoo ga war go ay bande. Ay na hayey wey har war se hala war ma si koy naanay naŋ. I ga war kaa ngi marga hugey ra, de mo waati ga kaa kaŋ boro kul kaŋ na war wii ga hongu nga nka Irkoy gana. I ga wey tee zama i mana ay Baaba Irkoy bay, i mana ay bay. Amma yaŋ ka wey har war se hala waati kaŋ ngi waatoo kaa, war ma hongu kaŋ a gay ay n'i har war se. Hayey wey, ya n'i har war se za sintinoo ga, zama ay go war bande. Sohõ ay ga koy bora do kaŋ n'ay samba. Boro kul si ay hã war ra ka nee: Man ra nga koy? Amma kaŋ se ay na wo har, nga se war biney hanse ka maray. A gay, ay ga cimo har war se: A baa war se ya koy. Zama nda ay mana koy, Faabakaa si kaa war do, amma nda ay koy, ay g'a samba war do. Waati kaŋ a kaa, a ga aduɲɲa layboo cabe a se, haya kaŋ ti zunubu here, haya kaŋ ti šerretaray here, nda haya kaŋ ti ciitoo here. Haya kaŋ ti zunubu here, zama i mana naanay a gay. Haya kaŋ ti šerretaray here, zama ay ga koy Baaba Irkoy do, de mo war si di a gay koyne. Haya kaŋ ti ciitoo here, zama aduɲɲa boŋkoynoo ciitandi. Haya booboyaŋ go ay kone kaŋ ay ga baa y'i bayrandi war se, amma war si hin k'i dii sohõ da. Waati kaŋ a kaa, nga, Hundi Cimikoy no, a ga war gongu cimoo kul ra, zama a si šelaŋ nga boŋ ga, amma a ga haya har kaŋ a maa ra, de a ga hayey har war se kaŋ ga kaa ka kaa. A g'ay jeerandi, zama a ga haya zaa kaŋ ti a gay wane k'a bayrandi war se. Haya kul kaŋ ti Baaba Irkoy wane, a gay wane. Wo se ay ga nee kaŋ a ga haya zaa kaŋ ti a gay wane k'a bayrandi war se. Ne nda kayna war si yee ka di a gay. Ne nda kayna koyne war ga di a gay. Nga taalibey ra affooyaŋ nee cere se: Macin no a ga baa ka har ir se: Ne nda kayna war si yee ka di a gay, ne nda kayna koyne war ga di a gay? Macin no a ga baa ka har kaŋ a nee: Zama yaŋ ma koy Baaba Irkoy do? I nee mo: Macin no a ga baa ka har kaŋ a nee: Ne nda kayna? Ir si bay haya kaŋ no a ga baa ka nee. Isa bay kaŋ i mma baa i ma nga hã, a nee i se: War ga cere hã nda haya kaŋ ay n'a har ka nee: Ne nda kayna war si yee ka di a gay, ne ne nda kayna koyne war ga di agay. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, war ga kaa ka hẽe ka yooyo, de adduɲɲa ga ɲaali. War, war biney ga kaa ka maray, amma war binemarayyaŋo ga bere ka te ɲaali. Waati kaŋ way ga du nga boŋ, binemarayyaŋ ga te a se, zama nga waato ka kaa. Waati kaŋ a na zanka daŋ adduɲɲa ra, a si ye ka hongu nga zarabo ɲaalo maagandi a se, zama adamize fo kaa adduɲɲa ra. Taka din da, war mo, war biney ga maray sohõ da, amma ay ga kaa ka di war koyne, de war biney ga ɲaali, de war ɲaalo, boro kulu s'a kaa war ra. Hano din, war s'ay hã nda haya kulu. Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har war se, haya kaŋ war n'a ŋwaaray Baaba Irkoy ga ay maaɲo ga, a g'a no war se. Hala sohõ war mana haya kulu ŋwaaray ay maaɲo ga. Wa ŋwaaray, war ga du, hala haya kulu ma si war ɲaalo gaza. Ay na hayey wey har war se nda filla yaasayanteyaŋ. Waato ga kaa kaŋ ay si ye ka šelaŋ war se nda filla yaasayanteyaŋ, amma ay ga šelaŋ war se kaaray Baaba Irkoy ga. Hano din, war ga ŋwaaray ay maaɲo ga. Ay si ne war se kaŋ ay ga Baaba Irkoy ŋwaaray war se, zama Baaba Irkoy hunday ga ba war, zama war ba agay, de mo war, war naanay kaŋ agay ay mana hun kala Irkoy do. Ay hun Baaba Irkoy do ka kaa adduɲɲa ra. Ay ga ye ka hun adduɲɲa ra ka koy Baaba Irkoy do. Nga taalibey ne a se: Nga ne, sohõ n'ga šelaŋ kaaray, de n'si nse haya kulu har nda filla yaasayante. Sohõ ir bay kaŋ n'ga haya kulu bay, a si to boro kulu ma ni hã. Wo se ir ga naanay kaŋ Irkoy do ni hun. Isa zaabi ka ne i se: War ga naanay sohõ. Nga ne, waato go ka, de mo waato kaa ka ben kaŋ ra war ga say-say, boro fo kulu ga koy nga do, de war g'ay naŋ agay hinne. Amma manti agay hinne no, zama Baaba Irkoy go ay bande. Ay na wey har war se, hala ay bande war ma du alaafiya. War ga zarabi adduɲɲa ra, amma wa bine te, agay, ay du adduɲɲa ga hinay. Kaŋ Isa na hayey wey har, a na nga boŋo jer ka beena guna, a ne: Baaba Irkoy, waato kaa. Ni Iz'aro daržandi, hala a ma ni darža cabe. Sanda taka kaŋ nda n'n'a no hini hundikoyni kulu ga, hala borey kulu kaŋ n'i no a se, a m'i no hunayaŋ abadanta. Hunayaŋ abadanta manti kala i ma ni bay, ni, Irkoy folloka cimikoy no, nda bora kaŋ n'a samba, kaŋ ti Isa Almasihu. Ay na ni darža cabe labo ga. Ay na goyo benandi kaŋ n'na no ya ne y'a te. Sohõ ni, Baaba Irkoy, ay daržandi ni hunday jero ga nda darža kaŋ cindi ya ne ni jere za adduɲɲa mana te. Ay na ni maaɲo bayrandi borey se kaŋ n'i no ya ne adduɲɲa ra. Ni wane nd'ey, amma n'i no ya ne, i na ni šenno di. Sohõ i bay kaŋ haya kulu kaŋ n'na no ya ne mana hun kala ni do. Zama ay na šenney har i se kaŋ n'i har ya ne. I n'i di, i bay nda cimi kaŋ ni do ay hun, de i naanay kaŋ ni k'ay samba. Ngi se agay ay ga ŋwaaray. Manti adduɲɲa se ay ga ŋwaaray, amma borey kaŋ n'i no ya ne se, zama ni wane nd'ey. De mo, haya kulu kaŋ go ay kone ti ni wane, haya kaŋ go ma ne ti agay wane, de i n'ay jeerandi. Ay si cindi adduɲɲa ra koyne, ngi i go adduɲɲa ra. Agay, ay go ma koy ni do. Baaba Irkoy henananta, m'i hawgay ni maaɲo kaŋ n'na no ya ne maagandi a se, hala i ma te affo, taka kaŋ nda agay nda ni ti affo. Waato kaŋ ay go i bande, ay n'i gaabu, ni maaɲo kaŋ n'a no ya ne maagandi a se. Ay n'i hawgay, ba affo mana dere i ra, nda manti halacinta, halaci taabo šenno ma tabati. Sohõ ay go ma koy ni do. Ay ga wo har adduɲɲa ra, hala ay ɲaalo ma bare i ra, haya kulu ma s'a gaza. Agay, ay n'i no ni šenno. Adduɲɲa konn'ey, zama a s'i may sanda taka kaŋ nda a s'ay may. Manti ya mma ŋaaray hala m'i daŋ aduɲɲa se jara ga, amma ya mma ba m'i hallasi boro laalaa ra, kaŋ ti Ibiliisi. Aduɲɲa s'i may taka kaŋ nda a s'ay may. Cimo k'i henanandi, ni šenno nga ti cimo. Taka kaŋ nda ni n'ay samba aduɲɲa ra, agay mo n'i samba aduɲɲa ra. Agay, ay g'ay boŋ jisandi jara ga ma ne ngi maaganda se, hala ngi mo ma jisandi jara ga ma ne nda cimi. Manti ngi hinne se ay ga ŋaaray, amma borey mo se kaŋ ga naanay agay ngi šenno sabbu se, hala i kulu ma te affo, sanda taka kaŋ nda ni, Baaba Irkoy, n'go ay ra, de agay, ay go ni ra. Ngi mo ma te affo ir ra, hala aduɲɲa ma naanay kaŋ ni k'ay samba. Agay, ay n'i no darza kaŋ n'n'a no ya ne, hala i ma te affo sanda taka kaŋ nda ir ti affo. Ay go i ra, ni go ay ra, hala i ma te affo ka timme, de aduɲɲa ma bay kaŋ ni k'ay samba, de mo n'ba agay sanda taka kaŋ nda n'ba agay. Baaba Irkoy, borey kaŋ n'i no ya ne, ay si ba kala nongu kaŋ ra agay ay go, ngi mo ma bara ay bande, hala i ma di ay darza, wo kaŋ n'n'a no ya ne, zama n'ba agay za aduɲɲa mana daara. Baaba Irkoy šerranta, aduɲɲa mana ni bay, amma agay, ay na ni bay, de borey wey bay kaŋ ni k'ay samba. Ay na ni maaɲo bayrandi i se, ay ga kaa k'a bayrandi i se, hala bajo kaŋ nda n'ba agay ma bara i ra, de agay ya bara i ra. Waato kaŋ Isa na hayey wey har ka ben, a fatta nda nga taalibey ka koy Sederon gooro. Boŋ fa ga, kaŋ ra saddiɲa fo go, nga nd'ey. Judas kaŋ g'a nondi mo ga nongo bay, zama Isa nda nga taalibey ga doona ka cere marga no-din. Judas huru gardiyaŋ kaŋ hun sargari juwalkey jine borey nda Fariziyaŋey do, nda soojey jine ka koy no-din, fitillayaŋ nda bundu diinanteyaŋ nda wongu jinayyaŋ go i kone. Isa kaŋ ga hayey kulu bay kaŋ ga kaa ka du nga, a man ka ne i se: «May no war ga wiri?» I n'a zaabi ka ne: «Isa Nazaret bora.» Isa ne i se: «Agay ne.» Judas kaŋ g'a nondi go i bande. Waato kaŋ Isa ne i se: «Agay ne», i ye nda banda ka kaŋ ganda. I am he. They moved back and fell to the ground. A ye koyne k'i hã ka ne: «May no war ga wiri?» I ne: «Isa Nazaret bora.» Isa zaabi ka ne: «Ay ne war se kaŋ agay no. Nda agay no war g'ay wiri, wa wey naŋ i ma koy.» Wo ti hala šenno ma tabati kaŋ ra a ne: «Borey kaŋ n'i no ya ne, ba affo mana dere ya ne.» Simon Piyer kaŋ kone takuba fo go n'a hoobu ka sargari juwalkey jine bora tamo kar ka kabe henna here haŋa dumbu. Tamo maaɲo ti Malšus. Isa ne Piyer se: «Ni takuba yeeti nga hugo ra. Ay si gurzuga poto haya haŋ kaŋ Baaba Irkoy n'a no ya ne wala?» Sooje margaro nda ngi boŋkoyni beero nda Alyahuudey gardey na Isa di k'a haw. Tied him up. I n'a ka koy Hannu do jina, zama Kayif kaŋ ti sargari juwalkey jine bora jiiro din, nga wando baaba no. Kayif ti bora kaŋ bay ka Alyahuudey hoyray ka ne: «Boro folloku ma bu jama dogo ra ba.» A gar Simoŋ Piyer nda taalibi fo hanga Isa. Taaliboo din, sargay jolkey jine boraa g'a bay. A huru Isa bande sargay jolkey jine boraa batumaa ra. Amma Piyer goo ma kay taray, hugoo miɲoo jaroo ga. Taalibi faa, kaŋ sargay jolkey jine boraa g'a bay, fatta ka šelaŋ woyoo kaŋ ga hugoo miɲoo hawgay se, ka Piyer hurandi. Koŋŋaa kaŋ ga hugoo miɲoo hawgay nee Piyer se: «Ni mo, n' goo aroo wo taalibey ra, wala?» A nee: «Ay s'i ra.» Tamey nda gardey goo ma kay no-din, i na nuuna diinandi ka cankan, zama hargu goo. Piyer goo i ra, a ga kay ka cankan. Sargay jolkey jine boraa na Isa hãa nga taalibey nda nga cawandoo ga. Isa n'a zaabi ka nee: «Agay, ay šelaŋ kaaray aduɲɲa se. Waati kul ay ga cawandi marga hugoo nda Irkoy hugu beeroo, kaŋ ra Alyahuudey ga cere marga. De mo, ya na hay kul har tuguyaŋ ra. Macin se n' g'ay hãa? Borey hãa kaŋ maa hayaa kaŋ ay n'a har. Nga ne, ngi, i ga hayey bay kaŋ ay n'i har.» Šenney wey ga, gardi fo kaŋ goo no-din na Isa saŋ ka nee: «Takaa wo n' daŋ ga tuuru sargay jolkey jine boraa se?» Isa n'a zaabi ka nee: «D'ay mana šelaŋ ka boori, haya laalaa cebe ne kaŋ ay n'a har. D'ay šelaŋ ka boori, macin se n' g'ay kar?» Wo banda ga, Hannu n'a samba a ga hawa Kayifi do, kaŋ ti sargay jolkey jine boraa. Simoŋ Piyer goo ma kay no-din a ga cankan. I nee a se: «Ni mo, n' goo nga taalibey ra, wala?» A n'a yankar ka nee: «Ay s'i ra.» But Peter denied it. Sargay jolkey jine boraa tamey, affoo kaŋ ti boraa kaŋ Piyer na haŋaa dumbu boroo, nee a se: «Ya na dii ni a bande saddiɲaa ra, wala?» Piyer yee koyne k'a yankar. Dogoo din nda gorgaa ciya. And at once a rooster crowed. I na Isa ka hun Kayifi do ka koy goforneroo tuuji dogoo ra. Subbaahi taya no. Ngi hundey mana huru goforneroo batumaa ra, hala ngi ma si žiibi, de ngi ma hin ka borcintaraa jingaroo ŋaayaŋoo ŋaa. Pilat fatta taray ka koy i do ka nee: «Macin no wa n' ne aroo wo n'a tee?» I n'a zaabi ka nee: «Nd'a gar wo manti goy futu teekaw, ir si kate a ni do.» Wo ga Pilat nee i se: «W'a dii war hundey, war m'a ciiti nda war ašariya.» Alyahuudey nee a se: «Ir sinda fondo ka boro wii.» Wo ti hala šennoo ma tabati kaŋ Isa n'a har ka cebe buuyanoo kaŋ nda nga ga buu. Pilat yee goforneroo tuuji dogoo ra, a na Isa cee ka nee a se: «Ni ti Alyahuudey kokoyoo, wala?» Isa zaabi ka nee: «Nin ka wo har nda ni boŋ, wala boroyaŋ ka šelaŋ ma ne ay ga?» Pilat zaabi ka nee: «Alyahuudu ti agay, wala? Ni gandaa nda sargay jolkey jine borey na ni daŋ ay kaboo ra. Macin no n' n'a tee?» Isa zaabi ka nee: «Ay laamaa manti aduɲɲa wo wane nda. Nd'a gar ay laamaa aduɲɲa wo wane nda, ay tamey ga wangu hala ya si huru Alyahuudey kabey ra. Amma sohõ da ay laamaa manti laboo wo wane nda.» Pilat nee a se: «Adiši kokoy ti ni?» Isa zaabi ka nee: «Ni hundey k'a har, kokoy ti agay. Hayaa kaŋ se ay hayandi, hayaa kaŋ se ay ka aduɲɲa ra, manti kala ka seedetaray tee cimoo ga. Boro kul kaŋ ti cimoo wane ga haŋajer ay jindoo se.» Pilat nee a se: «Cimoo ti macin?» Šenno wo banda ga, Pilat yee koyne ka fatta ka koy Alyahudey do ka nee i se: Agay, i na diyaa ga addaliil kul. Alaada no war se, ya boro fo taŋ war se borcintara jingaroo ra. Adiši, war ga baa ya Alyahudey kokoyoo taŋ war se wala? I yee koyne ka kaati ka nee: Man'ti nga, amma Barabas. Ka gar Barabas man'ti kala zay beeri. Wo banda ga, Pilat daŋ kaŋ i ma Isa dii k'a berzu. Soojey na tuuri fita karjikoyni yaŋ tur k'i te kokoy fuula k'a daŋ boŋo ra. I na darbay ciray zaram daŋ a ga, i man'a ka nee a se: Iri ga salam ni ga, Alyahudey kokoyoo. De i g'a noo sanfari yaŋ. Pilat yee koyne ka fatta ka nee Alyahudey se: Nga ne, ay kat'a war se taray, hala war ma bay kaŋ ya na du a ga addaliil kul. Isa fatta taray, karji fuula nda darbay cira go a ga. Pilat nee i se: Bora ne. Kaŋ sargari juwalkey jine borey nda gardey dii a, i kaati ka nee: A kanji, a kanji kanjandi bundu ga. Pilat nee i se: W'a dii war hunday, war m'a kanji, zama agay, ya na du a ga daliil. Alyahudey n'a zaabi ka nee: Iri, iri gonda ašariya. Iri ašariya ra, amma hima ka buu, zama a na nga boŋ te Irkoy Iz'aro. Waato kaŋ Pilat maa šenno wo, a humbur ka tonton. A huru goferner tuuji dogo ra, a nee Isa se: Man ra ni n'ga hun? Amma Isa mana a zaabi. Pilat nee a se: N'si tuuru ya ne? N'si bay kaŋ ay gonda hini ka ni taŋ, ay gonda hini ka ni kanji? Isa zaabi ka nee a se: N'si du ay ga hini kul nda man'ti a n'ka hun mana beene. Wo se, bora kaŋ n'ay noo mane du zunubu ka tonton. Za waato wo, Pilat ceeci k'a taŋ. Amma Alyahudey ga kaati ka nee: Nda ni na wo taŋ, ni man'ti kokoy beero cere. Boro kul kaŋ nee kokoy ti nga, cabe kaŋ kokoy beero ibeeri ti nga. Kaŋ Pilat maa šenney wey, a na Isa ka koy taray, a goro ciiti dogo ra, nongo ra kaŋ se i ga nee Tondi Daarantey, Ebere šenni ra Gabata. Borcintara jingaroo sooluray zaaroo no. Guuru 12 dimma ga, a nee Alyahudey se: War kokoyoo ne. I kaati ka nee: A ma buu, a ma buu, a kanji kanjandi bundu ga. Pilat nee i se: Ya war kokoyoo kanji. Sargay juwalka jineborey zaabi ka nee: Ir sinda kokoy kaŋ man'ti kokoy beeroo. Wo banda ga, Pilat n'a noo i se a ma kanjandi. I na Isa dii ka koy. Isa hunday ka nga kanjandi bundoo jeeje ka fatta ka koy nongoo kaŋ se i ga nee Boŋ Gaasoo Dogoo, Hebere šenni ra Golgota. In Hebrew it is called Golgotha. Noodin ra i n'a kanji, nga nda boro hinka. I na affoo kulu daŋ Isa kabe foo here, a go gamey ra. Pilat hantum haya ga k'a daŋ kanjandi bundoo ga. Hantumoo ti: Isa Nazaret bora, Alyahudey kokoyoo. Alyahudey ra boro boobo na hantumoo caw, zama nongoo kaŋ ra Isa kanjandi ga maan koyraa. Hantumoo si kala Hebere nda Latin nda Grek šenni ra. Alyahudey ra sargay juwalka jineborey nee Pilat se: Ma si hantum Alyahudey kokoyoo, amma hantum kaŋ nga ka nee: Agay ti Alyahudey kokoyoo. Pilat zaabi ka nee: Haya kaŋ ay n'a hantum, hantumandi ka ben. Waatoo kaŋ soojey na Isa kanji ka ben, i na nga bankaarawey zaa k'i zamna, zamna taaci, sooje foo kulu zamna foo. I na nga kaayoo mo zaa kaŋ mana tandi. Shukka folloku no kaŋ i n'a kay za beene hala ganda. I nee care se: Ir ma s'a kottu, ir m'ar kurra kar ka dii boro kaŋ ga du a. Wo teendi hala Citaaboo šennoo ma tabati kaŋ nee: I n'ay bankaarawey zamna, i n'ar kurra kar ay darbaa ga. Wo ti hayey kaŋ soojey n'i tee. Isa kanjandi bundoo jaroo ga, nga ɲaa nda nga ɲaa waymaa nda Maryama kaŋ ti Klopas wandoo nda Maryama Magdala boraa go ma kay. Waatoo kaŋ Isa dii nga ɲaa, taaliboo kaŋ a ga ba gaa go ma kay jaroo ga, a nee nga ɲaa se: Ɲaŋey, ni izaaroo ne. Wo banda ga a nee taaliboo se: Ni ɲaa ne. Za waatoo wo, taaliboo n'a dii nga do. Wo banda ga, Isa kaŋ ga bay kaŋ hayey kulu teendi ka ben, hala Citaaboo šennoo ma tabati, a nee: Ay jaw. Jinay foo go no kaŋ ga too nda binegar I na zaara didigi izopu bundu ga, k'a sufa k'a to nda binegar, k'a manandi miɲo ga. Waato kaŋ Isa na binegaro taba, a ne: Haya kulu teendi. Wo banda ga, a na nga boŋo sinji, hundo hun. Hunanzam zaaro sooluray zaaro no, kaŋ ti alzuma, hala kunturey ma si koy cindi kanjandi bundey ga hunanzam zaaro hane. Haya kaŋ se hunanzam zaaro wo, manti kala hunanzam zaari beeri. Wo se Alyahuudey wiri Pilat ga, i ma cawey kayri k'i zumandi. Soojey kaa, i na ijina cawey kayri nda wo kaŋ kanjandi a bande. Kaŋ i kaa Isa ga, kaŋ i di a bu ka ben, i mana cawey kayri. Amma soojey affo n'a hay nda yaaji cara ra. Tago di nda kuri nda hari do. Bora kaŋ di a ka seedetaray te, nga seedetara ti cimi. Bora din ga bay kaŋ cimi no nga g'a har, hala war mo, war ma naanay. Wo teendi hala Citaabo šenno ma tabati kaŋ ne: Nga birey, ba affo mana kayri. Citaabo šenni fo ne koyne: I ga bora guna kaŋ i n'a fun. Wo banda ga, Isufi, Arimate koyra boro, kaŋ ti Isa taalibi, amma tuguyaŋ ra Alyahuudey humburay se, wiri Pilat ga nga ma Isa kunturo zumandi. Pilat yadda. Isufi kaa, a na kunturo zumandi. Nikodem mo kaa, kaŋ ce jina a koy Isa do cijin here. A kate nga bande mir kaŋ i n'a ɲaami nda alowe, i ga to kilo 30 cine. I na Isa kunturo zaa k'a didiji nda kasance, ka ji hew kaanayaŋ daŋ a ga, sanda taka kaŋ Alyahuudey alaada g'a te suturayaŋ ra. Wo gar, sardiɲa fo go nango kaŋ ra a kanjandi. Sardiɲa din ra, saaray taaga fo go no kaŋ ra boro mana bay ka jisandi. No-din ra i na Isa jisi, zama saara ga maan. Alyahuudey hunanzam zaaro sooluray zaaro maaganda se. Jirbi iyya zaari jina kaŋ ti alhado, Maryama Magdala bora koy saara do za subbaahi taya kaŋ kubay go. A di kaŋ tondo kaŋ ga saara miɲo daabu hun a ga. A zuru ka koy Simon Piyer nda taalibo kaŋ Isa ga ba ga do ka ne i se: «I n'ir Koyo zaa saara ra, de mo ir si bay nangu kaŋ ra i n'a daŋ.» Piyer nda taalibi fa fatta ka koy saara do. Ngi boro hinka zuru care bande. Taalibi fa zuru ka bisa Piyer, de a n'a jin ka to saara do. A gunguma ka fuuni, a di kaŋ kasanca jisandi, amma a mana huru. Simon Piyer kaŋ go duma ga kaa, a huru saara ra. A di kaŋ kasanca jisandi nda sukka kaŋ bay ka bara Isa boŋo ga. A mana jisandi kasance fa ra, amma a kunkunandi jare ga. Waato din taalibi fa kaŋ jin ka to saara do huru nga mo, a di, a naanay. Zama hala waato din i mana faham Citaabo šenno se kaŋ ne kaŋ Isa ga hima ka tun bukawey ra. Wo banda ga, taalibey ye ngi do. Maryama ga kay taray, saara jaroo ga, a ga hẽ. Kaŋ a go ma hẽ, a gunguma ka fuuni saara ra. De a dii almalayka hinka kaŋ ga bankaaray kaaray yaŋ go, i go ma goro nango kaŋ ra Isa kunturo bay ka jisandi. Affoo go boŋo heroo ra, affaa go cawey heroo ra. I ne a se: «Woyo, macin se n'ga hẽ?» A n'i zaabi ka ne: «I n'k'ay Koyoo zaa, de mo ay si bay nangu kaŋ ra i n'a daŋ.» Kaŋ a na wo har kul, a ɲeeli. De a dii Isa go ma kay, amma a mana bay wala Isa no. Isa ne a se: «Woyo, macin se n'ga hẽ? May no n'ga wiri?» A mma ne saddiɲa koyoo no. A ne a se: «Ay Koyo, nda ni, ni kaa ka koy nango haryane kaŋ ra n'n'a daŋ, ya koy a zaa.» Isa ne a se: «Maryama.» A ɲeeli, de a ne a se Ebere šenni ra: «Rabbuni», maana alfagaa. Isa ne a se: «Ma s'ay dii, zama ya na zigi ay Baaba Irkoy do jina. Amma koy agarmey do, de ma ne i se kaŋ ay ga zigi ay Baaba do, kaŋ ti war Baaba, ay Koyoo do, kaŋ ti war Koyoo.» Maryama Magdala boraa koy bayrandi taalibey se ka ne i se kaŋ nga dii ir Koyoo, de a na hayey wey har nga se. Hano din hun day, jirbi iyyaa zaari jina kaŋ ti alhadoo, alaasaroo ra, hugoo kaŋ ra taalibey go miɲey ga daaba Alyahudey humburay se, Isa kaa ka kay gamey ra. A ne i se: «Alaafiya ma kaa war ga.» Kaŋ a na wo har, a na nga kabey nda nga caraa cabe i se. Taalibey ɲaali nda ir Koyoo diiroo. Isa ne i se koyne: «Alaafiya ma kaa war ga. Taka kaŋ nda ay Baaba Irkoy n'ay samba, agay mo ga war samba.» Šenno wo banda ga, a na miɲo hewoo funsu i ga ka ne i se: «Wa dii Hundi Henanantaa. Borey kaŋ war ga ngi zunubey yaafa, i ga yaafandi. Wey kaŋ war wanji ka ngi zunubey yaafa, i si yaafandi.» Toma kaŋ se i ga ne Taway, taalibi 12 affoo, si i bande waato kaŋ Isa bangay. Taalibey cindey cindi i ga ne a se: «Ir dii ir Koyoo.» Amma a ne i se: «Nda ay mana dii nga kabey pontey dogey, nda ay mana ay kabiizoo daŋ pontey dogey ra, nda ay mana ay kaboo daŋ caraa ra, laabudda ay si naanay.» Jirbi yaahaa banda ga, Isa taalibey go kune here koyne, de Toma go i bande. Isa kaa, hugoo miɲey ga daaba, a kay gamey ra. A ne i se: «Alaafiya ma kaa war ga.» Wo banda ga, a ne Toma se: «Ni kabiizoo daŋ ne, ay kabey guna, kate ni kaboo mo, a daŋ ay caraa ra. Ma si te boro kaŋ si naanay, amma ma naanay.» Toma n'a zaabi ka ne: «Ni ti ay Koyoo, ay Irkoy.» Isa ne a se: «Zama ni dii agay, nga se ni naanay. Borey duu gomni kaŋ mana dii agay, amma i naanay.» Isa ye ka tammaasa kayfante boobo yaŋ te koyne nga taalibey jine kaŋ mana hantumandi citaabo wo ra. Hayey wo i hantumandi hala war ma naanay kaŋ Isa ti Almasihu, Irkoy Iz'aro, de nda war naanay war ma du nga maaɲo ra hunayaŋ. Wo banda ga, Isa bangay koyne taalibey se Tiberiyad isa bongo joro ga. Taka ne kaŋ nda a bangay, Simoŋ Piyer nda Toma kaŋ se i ga ne Taway, nda Nataniyel kaŋ Kana kaŋ go Galile boro no, nda Zebede iz'arey nda nga taalibey boro hinka koyne go cere bande. Simoŋ Piyer ne i se: «Ay ga koy hamiisa hõ.» I ne a se: «Iri mo, iri ga koy ni bande.» I fatta ka koy huru hari hiyo ra. Cigino wo, i mana baffo di. Subbaahi taya ra, Isa go ma kay gura ga, amma taalibey mana bay wala Isa no. Isa ne i se: «Zankey, hamiisa si war kone?» I n'a zaabi ka ne: «Kala.» A ne i se: «Wa fiijo war ra hiyo ceraw guma here, war ga du.» I n'a war ra. I mana hin k'a candi koyne, hamiisa booboyano maaganda se. Taalibo kaŋ Isa ga ba ga ne Piyer se: «Ir Koyo no.» Za Simoŋ Piyer maa kaŋ ir Koyo no, a na nga kaayo daŋ, zama gaakoonu no a go, de a na nga boŋ cataw isa bongo ra. Taalibey cindey kaa nda hiyo, i na fiijo kaŋ ga to nda hamiisa kursu, zama i si mooru gura. Kabe daaru 200 cine bara ngi nda gura game. Kaŋ i zumbu gura ga, i di danji ciray kaŋ hamiisa go a boŋ nda takula. Isa ne i se: «Wa kate hamiisawey ra kaŋ war ne k'i di.» Simoŋ Piyer huru hiyo ra ka fiijo candi kate gura ga. A ga to nda hamiisa beeri 153. Wo kulu kaŋ duwandi, fiijo mana kottu. Isa ne i se: «Wa kaa ka ŋaa.» Taalibey baffo mana yadda k'a hã ka ne: «May ti ni?» Zama i ga bay kaŋ ir Koyo no. Isa man, a na takula za k'i no, hamiisa mo taka din da. Ciyaŋ hinzanto ti wo kaŋ Isa ga nga boŋ bangandi nga taalibey se, za a tun bukawey ra banda ga. Waato kaŋ i ŋaa ka ben, Isa ne Simoŋ Piyer se: «Simoŋ, Yehiya iz'aro, n'ga baag'ay ka bisa borey wey wala?» A ne a se: «Ayyo, ay Koyo, ni, n'ga bay kaŋ ay ga ba ni.» Isa ne a se: «Ay feej'izey kur.» Ciyaŋ hinkanto a ne koyne: «Simoŋ, Yehiya iz'aro, n'ga baag'ay wala?» A ne a se: «Ayyo, ay Koyo, ni, n'ga bay kaŋ ay ga ba ni.» Isa ne a se: «Te ay feejey kurka.» A ne a se ciyaŋ hinzanto ra: «Simoŋ, Yehiya iz'aro, n'ga baag'ay wala?» Piyer bino maray kaŋ hala ciyaŋ hinza a ga ne nga se nga baag'ay wala. A ne a se: «Ay Koyo, ni, n'ga haya kulu bay. N'ga bay kaŋ ay ga ba ni.» Isa ne a se: «Ay feejey kur.» Nda cimi, cimo ne kaŋ ay g'a har ma ne, waato kaŋ n'ga zanka, Nga ni gamo haw nda ni boŋ, nga koy nangu kaŋ ra n'baa. Amma waati kaŋ žen, nga ni kabey šerre, de boroyaŋ ga ni gamo haw, i ga ni ka koy nangu kaŋ n'si baa ra. Anka woo har ka cebe buuyano kaŋ nda Piyer ga kaa ka Irkoy jeerandi. Kaŋ a šelaŋ ka ben, a nee a se: Hanga agay. Piyer ɲeli, de a ga dii taaliboo kaŋ Isa ga ba ga go ma kaa ngi bande. Boraa kaŋ hawraa waati a bere Isa gandey here ka nee a se: Ay Koyoo, may ma ni nondi? Kaŋ Piyer ga dii a, a nee Isa se: De woo, ay Koyoo, macin no ma kaa ka tee a ga? Isa nee a se: Nd'ay baa a ma cindi hala ya kaa, ni baa foo? Ni, hanga agay. Follow me. Woo ga, šennoo dira armey game kaŋ taaliboo din si buu. Ka gar Isa mana nee a se kaŋ a si buu, amma anka nee: Nd'ay baa a ma cindi hala ya kaa, ni baa foo? Taaliboo din no ma hayey wey seedetaraa too, nga k'i hantum. Iri ga bay mo kaŋ nga seedetaraa ti cimi. Haya booboyaŋ go no kaŋ Isa n'i tee koyne. Nd'i n'i fesu-fesu k'i hantum affoo-foo, ay si tammahã wala baa aduɲɲa ga hin ka citaabey zaa kaŋ ra i ga hantumandi.